Instacash ta on! Gana placa facil al instante. Cu Instacash no warda pa haya sa si pa gana. Cu Instacash yega gana premio. Insta gana premio al instante. Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I así pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez ta rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109. buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ecotec tine un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, e lektornan ku ta pidi mas. Mas, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa Jesu. New egg, BLT, croissant, busca u. Tara cu webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT, croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira, Daizuki bo ta mira. Y airtag so tinele. Spin fast, spin fast, spin fast, spin fast. Bay tendi stunter stress riba koi dos wheel no hasi wega mes. Tanto na skills yung win boga ne. Hop e koi koi e move man e gym. Ki bo sa di ken katra. Style loke ta bute auto lastra. Bo mira pari aña pasata con la gana. Llega pa bo mes mira ku no ta chansa. Stunter foi Poland. Ken Catra fo'i Afrika. Tin un peiki ku ta buta Lady Lamis tambe fo'i Afrika. Spin Festa Aruba dia dieskuater ku diesinku di òktober. Spin Festa Aruba dia dieskuater ku diesinku di òktober. Solo un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá. Check e microfoon, mi ta skuchando mucho bon. Ku e noticiero pa e dia di awe. Awe nos ta riba un djabièrna, Friday the 13. I awe nos ta ranka sali pasobra Nos ta un lugar diferente awe. Nos ta awe for di Boneiru pa trese informashon pa e komunidat di Aruba. Mientras tanto nos kier a kuminsá na kòrda bo mesora riba nos restaurantnan Red Fish ku ta warda bo na Orange Plaza. Bo por yama nan pa reservá bo kuminda 280 66 66 òf pasa un rato awe djabièrna saboriá bo piská aya na Red Fish. Tambe Aruneis ta keda den Lifeng Supermarket. Nan tin kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta i nan ta warda ariba bo. Esei ta Aroneis Food Express den Lifeng. Pasa buska bo kuminda wo. Tambe Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i tambe su sandwich den combo style òf otro kos bo ta haye nechi nechi su so. Tambe nan ta drive thru i restaurant ta habrí. Kowloon Restaurant, restaurant chines. E weekend aki bo tin ku bai Kowloon bai saboria bo kuminda bo nasi goreng special. Sinta kome trankil. Of tambe saborea bo 207. Bo ta ya frido mes ta bin presenta bo e ariba un plate cayente ta pone cu e ta hasa bo dilanti asina aki baha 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 masha dushi mes. Esey ta na Kowloon bo ta haye e 203 un galiña den un saus garlic pica e binti trinta cu ta un mix di carne den un garlic sauce pica. Hermano Kowloon ta warda bo. Yega awe mañan y djadomingo tambe si bo ke pa bo saborea Bo cuminda of yama nan 582 49 50. The Grand Fest tin su special. The Grand Fest ta keda na Coral Plaza. Nan number di telefon ta 280 15 15 y nan ta warda riba bo cu nan cuminda. Bo ta un sopi y bo ta haya bo por kisa entre dos cuminda of tambe nan tin nan menu cu otro cuminda si bo ta desea di come. Esey ta The Grand Fish. Tambe shownan Subway, Eat Fresh Eat Healthy. Pasa Subway awor aki, saborea bo wrap. Tambe. Bo por saboreá, ademas di bo wrap, un salada òf tambe un sòp ku ta bini diferente tipo di pan. Kafé Amarili p'e kumindanan krioyo, 583 1889 t'e number di telefon. I kòrda tambe riba Marina Pirata ku ta warda bo seis or obe tardi i e wikènt aki tambe despues di seis or pa bo bin kome dushi riba pir aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka tende. Awe ta un dia grandi, awe ta dia di Mini Mega Plus. Hopi plaka den wega ruman, hopi plaka den wega. I mañan djasabra, hermano ta riba ocho shen mil, ocho shen sinkuenta mil eldo, pa bo gana ku kuater florin so ku Aruba su loteria. I loto di dia tambe ta sigui krese grandemente tur dia. Tur hende ke kere kumpr'é pa nan gan'é. I kòrda riba e bo Multi X, esei ta un wega ku bo ta hung'é mesora i e mashin mes i nan kaminda bo ta kumpr'é. Na bo rebendedor ta saka e ganador, si bo a gana si òf nò. I bo Mini Mega i tambe bo Multi X, bo ta hung'é riba wega di katochi i Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan si bo hunga bo Multi X ora ku bo gana. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba. Nan tin tur size, tur kolor di shirt. E kantidat ku bo ke i ta pone loke bo kier. Bai prent bo pechi i bo shirtnan aya na Marichi Prente paso nos tin nan pa bo. Yega serka nos. Eden Garden ta habi shete ora i mei. Bo ta haya bo kofi, un bon desayuno, un area privá. Si bo ke tene reunionnan i tene un desayuno un lugar apart, tambe nan tin na Eden Garden. I awe merdia, bo kuminda sabroso ta warda bo na Eden Garden. Nan tin lunch tene? Nan tin lunch. Bin Eden Garden. Bin saborea bo breakfast, bo panini, bo salada, cuminda cayente, salada, tur cos nos tin pa bo. Yega, yega cerca nos, nos ta ei pa bo. Anto bo ke haci ehercicio, Hardcore Fitness Center ta ei pa bo. Hardcore Fitness Center ta warda riba bo y einan ta caminda bo por haci ehercicio. Na Cerro Blanco ta situa, bira miembro di Hardcore y cla bo ta. Sha Wilson Moore, Bo ke tent glas di auto? Nos ta experto di tent glas di auto. Nos por ranca tent bieu, pone tent nobo. Nos ta tent glas di oficina, nos ta bende bo seat cover, nos ta yuda bo bisa seat cover, nos ta bende bo stuurwiel cover tambe. Y tambe na Sha Wilson Moore nos por yuda bo como adulto mayor pa bo haya extra descuento. Bin cerca nos, 737 39 39 ta e number di telefon. Bingo Aruba! Djadomingo awo, ambiente bingo. Kon por laga manera tur djadomingo. Djadomingo e yama awo. Y. Bingo Aruba tin su premionan grandi! Si, hopi placa den wega bo. Tur djadomingo cu e full card, cada wega bo ta haya e bola e bola di suerte. Y tur eseinan cu ta gabo gana mas placa ora bo ta hunga bo Bingo Aruba. Djadomingo awo, cumpra bo ticket, Citgo Boulevard y Citgo Esoville. Einan bo ta haya bo ticket sigur sigur. Tambe corda riba e cerbes Balashi. Cerbes sabroso pa bebe. Balashi tapa cora, nos cerbes nacional y e chel tapa blauw. Cora tambe riba Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. Esey ta e snack perfecto pa tur momento. Pringles. Tambe corda riba bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Y Lucho Towing tambe ta ey pa bo. Lucho Towing ta tackle bo auto. Nan tin servicio di forklifter y truck pa mudamento. Esey ta Lucho Towing. Yama nan 593 41 25. Y si bo ta buscando cuminda di cacho, cuminda di pushi, Purina. Esey ta e cuminda. Bo cacho merece di come y bo pushi tambe un cuminda nutritivo cu tin e nutricion den dje p'e. Y esey ta e Purina, cuminda di pushi y cuminda di cacho di Purina. Cumpr'e. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio Acreditá cu normanan internacional, 583 14 15 ta e numero di telefon di Laboratorio Familiar. Sí, Laboratorio Familiar. Haci bo testnan di sanger, testnan di colesterol, triglicerides, tur e testnan aki, testnan di sucu pa preveni diabetes, tur esey nos por haci pa bo na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Cuando bon, esaki ta casino den corazon di playa y bo por haci, bo por bin hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Turista y local ta bin tur ora na Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen e lugar di ambiente. Den weekend te cu cinco di marduga y den siman te cu tres or. Pasa na De Olde Molen, nos ta warda ariba bo. Foot Fed di Birkenstock tin bo sandalianan pa bo, bo slof. Bo sandalia, bin serka nos, schuin tegenover di Citgo Boulevard, riba L. Smith Boulevard, einan e ta situá. Backstage Salon tambe ta ei pa bo. I Backstage ta ei pa asina hasi bo manicure i bo pedicure. Dòkter Henriquestraat e ta situá. Yama, 583 35 diesun. La Moderna e pakus e pueblo di Aruba. Bo ke kumpra bo pañanan pa bo lusi tur momento? Ta na La Moderna bo mester ta. Bo guayabera, bo kamisa, bo dashi, bo faha i tambe bo flus pa bo yu i pa bo. Busk'é, La Moderna tin'é. I p'e damanan tambe, bunita shimis, bunita karson, blusa, faha pa damas, nos tin'é. Pasa La Moderna, nos ta warda ariba bo. Kaminda mama, tata, yu, tur hende ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di La Moderna. Do It Center! Tene aki, bo tin basi trabou di karpinteria, bo ke traha un extra kamber, bo ke bo ke buska sheetrock, nos tin tur. Nos tin plywood, nos tin biga, nos tin lata, tur kos nos tin pa bo i esei ta na Do It Center. I tambe si bo mester algo pa instalashon di koriente, nos tin tur material pa instalashon di koriente. Yega serka nos i Super Do It Center ta keda na Shaba i na Super Do It Center bo ta haya tambe na Super Do It Center bo ta haya E supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Bin shop na Super Do It Center na Shaba. Un binticinco ta e number pa adultonan mayor. Si bo ta sinti bo mes bo so, bo ke papia cu hende como adulto mayor, e ta posibel. Yama un binticinco y nos ta bisa bo unda tin actividad tambe pa adultonan mayor. Wington Home Center ta warda bo. Wington, Wington, si, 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 Wington Home Center ta warda riba bo. Y nan tin tur cos pa bo bar y restaurant y pa bo cas su cushina. Tur cos, cuminsa di. E kòrtamentu dje berdura, e kuchunan, to tur kos, pa kuchu, pa karni, pa piská, pa galiña, pa pa fruta, pa berdura. Nos tin tur tipo di weya pa bo kushiná. Esei ta wintun. Tambe nos tin pa bo tur tipo di glas pa bo bar di restaurant. Nos tin e mueblesnan masha bunita mes, sèt di komedó, sèt di sala. Manera bo ta mira aki nan, e lugá aki ta nèchi ku mueblesnan bunita. Pa fin di aña bo habri ku bo mueblesnan nobo. Tur esei di Wing Tun Home Center. Bin serka nos, nos ta warda bo i nos por traha asta un bar pa bo di quartzstone, marmer of granit. Esei nos por hasi pa bo tambe. Bishita nos. Kòrda tambe riba Cool Squad ta keda na San Nicolas. Si, Cool Squad ta bende bo airco. Nos ta den e Cool November. E nos tin prijs di airco na bon prijs. Ke ben, bin serka nos, bin serka nos un rato i nos ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Tambe mi kere acorda bo riba Candle Oil. E miho azeta, boter cora, tapa preto. Esey ta e azeta di Candle Oil. Candle Oil pa bo motor di diesel, motornan pa transmission, pa motor di auto normal, pa motornan two stroke, hydraulic oil. E miho azeta ta Candle Oil. Clean. Clean Wheels tambe ta ei pa bo. Clean Wheels. Nan ta hasi bo auto limpi limpi, laba bo auto paden i pafó. Saka sienta, saka tapijt, laba ko nechi nechi, laga bo auto nobo nobo. Esei ta Clean Wheels. Tambe shownan Ecotec, Trick or Treat ku Ecotec. Esei ta ku e bakinan awoki na prijs spesial. Hasi uso di e servisio di Ecotec ku Trick or Treat ku tin un ganga awor aki riba e bakinan di diesinko i binti yarda. Yama nan 594 37 57. I Bekwin Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, drenta e den. Kumpra bo numbernan, pasobra bo gana, bo ta kobra sigur. Tambe Taco Bell ta warda bo. Taco Bell, e fast food di mas barata i mas dushi na Aruba. E ta keda na Santa Cruz, patras di Korte, na Kinikini Building i tambe ariba Sasaki. Bo chalupa, bo soft taco, bo quesadilla, bo fiesta fry supreme, tur ta warda bo awor na Taco Bell. Grandi chikito ta gusta come Taco Bell. Auto car, bo ta buscando autonan electrico? Awel, bin cerca nos. Bo ta buscando un auto pa famia na un bon prijs? Autonan di coriente? Bin cerca nos. Nos ta yuda bo. Bin, nos ta cera e deal y bo ta bay cu bo auto. Esey ta loke nos tin pa bo aya na Auto Car cu ta warda ariba bo. Tambe mi ker acorda bo riba campeon. Campeon tin pisca ruman, campeon tin dorao, campeon tin picuda, campeon tin brazi. Si, e tin e e e pargo tambe, mochi pargo. Tambe bo ta haya e e filet di pisca. Si bo ke da di weso, bo ke tene di weso pisca, awel e filet ei. Bo ta haya tambe e cabes ke wan steak pa bo traha un bon awi playa, un bon sopi di pisca. Bo ta haya chicheibi, yega cerca nos, e brazi, tur ta ei. Pargo, cora di plato, scama habri, na campeon bo ta haye. Bo ta haya tambe na kampion e e e siboyo pika temperá, sí. Bo ta haya pandushi drigidèk, banana pa bo hasa, pa bo saboreá ki piská. Ma ainda bo ta haya tambe bo pastechi, bo krokèt, hamburger, ham and egg, malta, juice, tur kos ta ei na kampion. Yega awe djabièrna, bo tin bo prepará bo piská pa bo kome wikènt. I na kampion bo ta haya esaki sin problema. Nos ta bai laga sali, pasobra nos ta na kanti awa aki. Laga mi bai topa ku Patrick un rato aki na kanti awa aki. Akinan for di e solo cayente cu ta domina aki na nos isla ruman Boneiru. Boneiru tin un siman di evento, celebracion e Bonaire Regatta 2023 ta priminti di bira mas grandi cu nunca. Mescos cu tur caminda di mundo, Boneiru tambe pasa door di e aña di pandemia cu no por a organisa regata, no por a haci en todo caso dje grandi manera semper tabata. E aña aki a dicidi di ranca sali bay tur cu tin y den esey Aruba tambe ta forma parti di e celebracion aki di regata cu musiconan Rubiano, bandanan musical sorpresa etc. Ayer anochi nos a presencia Luticia Raven den un evento special aki riba na unda yama e kaya Kanti Awa, bo ta yega na Pasangran, bo ta na Gezaghebber, oficinanan, tur e area ei di kaya grandi di Boneiru ta sera pa evento, hopi hende riba kaya, awe nochi tin buleria, sorpresa etc. Aparentemente Claudius Philips tambe ta aki na. Na Boneiru o hopi hende riba kaya awe Boneiru pa djabièrna. Gobièrnu ta duna mitad dia liber pa hendenan por kuminsá selebrá i prepará pa e regata 2023. Esaki ta e fin di siman final i den e kaso aki ta terminá ku e evento aki. I manera ta kustumber ora ku ta 18 di mart hopi boneriano ta bin Aruba, nan ta bin ku nan Harley Davidson, nan ta bin pa kome kuminda krioyo, keiro. Ora ku tin evento na Boneiru nos tambe ta bai. Dia di Rincon sigur i regata ta dos di e dianan ku hopi hende di Kòrsou, Aruba i bonerianonan residensiá rònt mundu ta haña e kaminda bèk pa kas, no solamente pa e kuminda, e kalor, pero tambe pa topa hende, topa tur hende i selebrá un kultura ku ni unda bo por ta biba rònt mundu, komo boneriano bo nunka ta bai lubidá bo Dia di Rincon i bo regata. I den e kaso aki Speed. A nos a probecha check e kalko tambe, bo ta comprende? Tur kos nos ta check kaba i mester bisa ku ya for di trempan kaba bo ta sinti ku tin regata na Boneiru pasobra ya e muzik ta sonando for di trempan e hendenan ta moviendo kanti awa kinan na playa pabou moviendo kanando i tirando un bista ariba loke ta e ambiente kompetensianan ku tin di chikito te grandi pa loke ta regata i nos naturalmente tambe t'ei pa asina ta parti di e ambiente ku lo sigui no solamente awe pero tambe mañan i otro mañan. Kon kaba? Ainda falta, manera ta bisa, pa loke ta e e un dje eventonan di mas grandi. Dos evento grandi sigur sigur ku tin aki na Boneiru ta Dia di Rincon i e regata aki ku ta trese hopi ambiente den e área aki kaminda nos rumannan di Boneiru ta topa otro. Nan ta kome huntu, nan ta bebe huntu, nan ta baila huntu i nan ta disfrutá di un dushi fin di siman ku asta gobièrnu a duna mitat dia libre awe pa tur hende bin ki bandanan for djawor ki kaba pasobra kon ki lo sigui henter fin di siman i artistanan lokal i artistanan di Aruba lo tei ayera kaba ta tin un i ta tin mas ku ta bai bin asta tin artistanan di Aruba. Sorpresa cu lo ta parti di tur loke Boneiru lo presenta den e ambiente di regata. Awe nochi ta awe nochi ta un tabla lo bula, mañan tambe djasabra y asina lo sigui te ora cu e festival of e regata aki termina. Patrick? Den e siguiente rato nos lo trece hopi mas noticia pa bo. No solamente noticianan di Boneiru, pero tambe noticianan cu ta aconteciendo na nos dushi isla Aruba. E transmision si di e noticia aki awe ta for di nos isla ruman Boneiru. Pasobra nos ta sinti nos mes na cas aki cerca e Bonerianonan, pasobra nan a haci nan mes nos famia tambe. No bo ta cora ki nan a haci no. Bo ta comprende cu nos a mira Boneiru ta bay bon, Boneiru su economia ta crece, Hulanda ta duna nan yen cen. En bes ku Aruba pidi Boneiru manda poko sèn pa nos, kiko nan a pidi Boneiru? Nan a pidi nan manda buriku. Bo ta kòrda e koi? Ante koi nos a kritik'é mashá di pasobra Speed a bisa nan, nan a manda poko buriku kayente pa Aruba, anto e koi a laga nos mustra kèns, mustra mahon si nan, pero nos a surpasá esei, awor nos a bin chèk e burikunan pa nos prepará nan promé nan manda nan pa Aruba pa nan bin trankil. Bo ta komprendé? I awe nos a kombersá ku un di e trabuku mayornan, esaki ta Bertico Cruz di Boneiru, un hòmber ku hopi aña eksperensia den polítika, den aña 2003 e ta aktivo den polítika, nos ta na 2023 e tin komo dieseis aña komo diputado. Si bo ta yòn lo bo no komprendé e e parti aki di Boneiru, asina Aruba ta ta antes, promé ku ochenta i seis, Aruba ta tin Eilandsraad. I Aruba ta tin parlamento, nos tin eilandsraad, nos tin diputado, na nivel di gobierno sentral ta tin minister. Na Boneiru awendia loke nos ta yama minister, nan ta yama diputado, loke nos ta yama parlamentario, nan ta yama miembro di eilandsraad. Tin tres diputado den gobierno aki na Boneiru i señor James Kroon ta un di nan, e ta lider di e partido UPB, tin hopi aña den politica, hopi aña como diputado, un homber di experiencia sin igual, boneriano di pura cepa. I awe e ta bistí ku su sombré di Don Andrés, bistí, bo, el a kana yega serka nos, mi ta sa ku ta diputado ta, pa bo, pa bo tin un bista kon manera tur hende, Humble. down to earth, humble, bo ta komprendé? Anto e ta kana den su pueblo, nos a presensiá kon hende ta bin papia kuné, bras'é, puntr'é ko, e mester konosé tur hende, na Boneiru chikito tur hende konosé tur hende, ke men, señor Kroon, kon bo ta sinti bo awe? Pasobra awe ta inisio, awe ta e inisio di e fin di siman grandi. di regata. Bon, na promé lugá, danki. Mi ta sinti mi hopi orguyoso pa ta den un di e programanan mi ta kere mas grandi di Caribe, di ku ta duna tur tipo di informashon. I for di awor aki tambe mi kier a yama boso traba pa Dia di Rincon. Tambe nos lo sòru konhuntamente meskos ku Terrence kon ku nos por hasi pa boso ta ei awe pa regata. Mi ta kere e trabou tremendo ku boso ta hasiendo den nan bisa parti di Caribe. Nos ta invitá boso for dje awor aki. Di mes nos no mira ta kon lo tin ku hasi tur e kosnan, pero sumamente kontentu pa ta huntu ku boso awe pa duna informashon pasobra manera bo a sketch e kosnan Patrick, nos konosé otro hopi aña, nos a bai diferente aktividat na nan bisa na Aruba. Pero awor ki boso ta akinan y nos ta sumamente contento cu boso ta akinan y sinti boso na cas pasobra semper Aruba y Boneiru semper ta e dos islanan. ku semper e union, e unidat di nos famianan, di tantu Arubano i Boneriano ta algu tremendísimo i apesar di tin kambionan di struktura, pero nos ta kere kere ku e lasonan aki mester keda asi i asi mas fuerte tambe pa futuro. Sir Kroon, konta nos di Boneiru. Nos a skucha hopi kos. Bèrdat ta ku nos a skucha hopi kos bon di Boneiru. Mi ta sinti ku e e kambio na kuminsamentu el no a bai na e belosidat ku e boneriano kisas a deseá. Tin hende a sinti ku Hulanda manera tuma over, pero poko a poko e boneriano a siña konosé e benefisionan di ta parti den Reino. I awe nan ta bib'é. Mi por bisa bo ku nos den e último siman aki ta na Aruba masha pendiente pa nos paga bèk un sumo di nuebe shin dieseis miyon ku nos a fia den pandemia. Anto ora mi yega Boneiru, Boneiru ta bisa mi, no, nos tambe haña, pero nos no mester paga nada bèk. Esei ta un diferensia. Sí, bon, nos ta parti Hulanda ta ta algu ku nos a kuminsá fo'i 2004 kaminda na dies di sèptèmber 2004 nos a tin e referèndum kaminda mas o ménos 3000 hende e tempu ei a vota na fabor di e laso direkto i segun ku e añanan tabata bayendo nos a traha riba e parti ta tin diferente diskushon ku e no tabata yená kiko e kontenido ta pero klaro en bèrdat nos a bisa e tempu ei komo gobièrnu UPB e tempu ei so den gobièrnu nos a bisa wak ta un relashon nobo ku bo ke bai kana huntu ku Hulanda anto ta huntu nos tin ku sigui hasi e yenamentu dje manera nan bisa na hulandes e invulling anto mi ta kere ku despues di dies dies bèrdat por ta einan e kosnan a bai hopi liye ku ta tin kosnan ku lo por a bai mihó. Nos tur sa na momento ku ta tin e kambio nèt e gobièrnu di demokrat e tempu ei ku a brua henter e parti aki. Nos a bini bèk nuebe di òktober 2010 nos a forma gobièrnu bèk di UPB i nos a tuma over e parti di dies dies. I despues a sigui desaroyá huntu ku Hulanda i mi tin ku bisa ku último añanan aki a bini ku plannan mas konkreto kaminda a pone laga bisa montante di sèn tambe pa e lokual ku bo ke hasi pasobra en bèrdat e parti ku ta tin promé ku dies dies ta tin Diferente akuerdonan ka wòrdu será, pero no ta tin mará mesora e kantidat di sèn ku bo ta bai usa pa kada unu. Anto na 2000 a yega ku e tempu e staatssecretaris, ex staatssecretaris señor Knops na un plan, un un plan ku kaminda den dje ta tin e parti kaminda ku e tempu ei mi a traha hopi duro riba dje ku kaminda a pone un kantidat di fondo pa kaminda. Nos a traha riba tur e partinan ku awor ki tambe ku tin e parti ku e rapòrt tambe di e mínimo sosial ta kla ku anyway tur esakinan ku por fin tin un kaminda ku nos sa konhuntamente ku Hulanda kon nos mester sigui kana pa futuro. En bèrdat a bin e pandemia mei mei kaminda en bèrdat nos komo Boneiru no ta tin nada di paga nos a haña e preferensha di e parti di Nan bisa e angubanan ku mester wòrdu pasá e tempu ei tambe nos a haña nan promé. E plan pa 60 plus a kuminsá promé, despues e otro gruponan. Asina nos por sigui bisa ku nos a haña e yudansa di nan bisa ku awor i tambe parti klima. Bo tin henter e diskushon over e heffing di koriente. Tambe awor ki trobe ku na Hulanda nan a alarg'é. Nos tambe ta toka parti bek di esei. E men di tin. Kin esei ta? Ku bo ta haña e parti di e energietoeslag. Ku Boneiru nos ta haña 1300 dòler, si mi no ekiboká e ta. Pa aña? Pa, si, pa aña. Pa kas? Pa kas, si. I bo komprendé na Boneiru tur boneriano ta haña 25 dòler pa luna pa internet? Pa internet tambe. Ki men kuantu un bel di internet ta sali no? Bon, e ta 70, 80 dòler nei. Anto bo ta kita 25 dòler? Bo ta kita 25 dòler tambe. Ke men di nos skolnan, nos por mira ku nos tin airco den tur nos skolnan. Bo mira riba tereno di deporte, nos mes komo gobièrnu a ta invertí huntu ku Fundashon Wegi Number, pero e último añanan sigur nos a haña ayudo grandi di VWS. Si bo mira despega aki nos tin e flotante, e zwembad flotante ku ta algu no ta barata, ta kasi mei miyon dòler. Nos por a rekonstruí nos stadion na Rincon ku kaminda weganan di Concacaf internashonalmente ta wòrdu hungá ku ta kosnan ku den pasado nos no por hasi. I si nos a keda den struktura ku nos ta ta, nos no por a yega eseinan pasobra sin kita nada for di otro islanan, pero nos tur sa ku Kòrsou mayoria di e weganan tabata tuma lugá einan pasobra einan tin e fasilidatnan, FIFA ta pone esei einan, pero ku despues ku nos a bira parti di Hulanda ku nos ta tin mas derecho di riba hasi nos propio kosnan, nos a bira miembro di Concacaf i nos a wòrdu bon yudá tambe di Concacaf. Den pasado gobièrnu di Boneiru mester a sòru pa laga nos bisa tene hasta barbecue na moda di bisa e ekiponan di futbòl. Awor aki ultimo añanan nos ta bai rònt mundu bai hunga futbòl kaminda gobièrnu di Boneiru práktikamente no ta paga ningun depchi. Kementi ta algu sumamente grandi manera awor aki mes 26 di òktober nos tin Concacaf di mucha muhé di damas Aruba kontra Aruba, Aruba ta bin Boneiru i despues dia 30 di òktober nos ta bai Aruba. Kementi ta kosnan grandi a pasa. Claro cu tin cosnan cu lo por a bay mas mijo, pero mi ta kere ta poco poco nos como politiconan Boneriano mester uni, ta pesey tur hende ta boca yen tur dia hunto nos por haci cos, pero di berdad nos mester mira e partinan pasobra un cos si, bon awor ki cos a cambia un tiki na Aruba, pero mi conoce e politica Arubano antes, ora cu ta toca echt Aruba algo pa pais Aruba, tur politicos ta sali y defende e causa Aruba. Awor aki por ta cos a cambia un tiki, mas moderno, innovacion. Generacion nobo. Si, generacion nobo por ta nan ta wak e cosnan, pero manera cu ora cu Bertha cuminsa cu Betico Croes Boneiru, bon, toevallig mi ta haci aña mesun dia cu Betico. 25 januari. 25 januari. Mas mi a nace na 25 januari 1961, kemen di. Sigur Betico ta un di e personanan ku semper mi a admirá kon e forma determiná ku e tambe tabata wak Aruba e tempu ei, pero pa bin bèk den e struktura ku nos tin ku Hulanda, mi ta bisa si bo kue riba tereno di salbidad tambe. Nos tin un avion pará na aeropuerto ku un boneriano, anto boneriano ke mende tur hende ku ta biba akinan, ke mende tur Habitante, tur e habitante, residente. residente ku ta biba akinan, si un kos pas'é. E avion ei ta lanta djaki nan bai Aruba, bai Kòrsou òf bai Colombia. Òf si ta otro destinashon tin ku manda pashènt, tambe esei ta Kubrí. Kubrí. Te men di. I gobièrnu ta paga? Si, gobièrnu di Hulanda ta paga. Pasobra e parti di zòrg ta kai bou di Hulanda. Un koki Rubiano nan ku ta mirando ta diferente. Mi a komprendé ayer anochi ku mañana ku Dios ke señor Kroon biaha bai Miami ku famia, un kop pasa bo, gobièrnu ta kubri. Na Aruba ora bo sali fe Aruba AZV no ta kubri Sí, nada. bo tin e parti ei ku na momento ku bo ta bai fe Boneiru, Kòrsou, Aruba, Merka, Hulanda òf kua parti ku ta, bo ta bai si bo ta mèld na e seguro ku òf na ZVK. Bo ta biahando. Ku bo ta biahando bo ta haña un un documento esei por ta cosa pasa mi mes na 2017 ku mi a bai Hulanda pa trabou e tempo ei ora mi a yega Hulanda despues un dia mi ta tin problema ku mi bista danki Dios mi ta tin mi e karta ei mi a bai un hospital na Hulanda na Den Haag ku esei e garantia ei nan a opera mi a tur kos. Maña na sòrtu tur kos bon bon na Hulanda debí ku bo ta parti di e e parti ei ku di ZVK ku bo ta ku e ta kubrí. Ke men di ta hopi kosnan tin ku a mira adelanto den e último diestres añanan na Boneiru. Anto mi ta kere ku nos tin ku sigui mehorá e e kalidatnan aki. Ta p'esei último elekshon ku nos a bai aki tambe nos a bisa ku e hende mester bira mas sentral. Anto un kos ku nos a palabrá tambe ku bo mester trese kosnan bèk den balansa. Dikon? Pasobra Boneiru ta kresiendo hopi lihe, rápido, anto bo no por kuesi bisa djai pa mañana bo ta para kos, pero bo mester trese tur kos den balansa ku kaminda ku bo ta balansá e naturalesa, e kaminda ku e hende mester biba, e movishon ku e hende mester tin, e desaroyo ku e habitante mester tin. Anto mi ta kere ku esakinan ta sumamente importante pa ku nos dushi isla di Boneiru. Hopi bon. Awor, kuantu habitante bos tin awe? Kon hopi bos ta kresiendo? Bon, si bo kue di 2000. Si bo kue di 2010, nos ta tin mas o menos 14 pa 15 mil habitante. Awor aki nos ta kasi 25 mil habitante, ke men di den dies aña nos a krese ku kasi mil habitante pa aña, ku ta algo sumamente grandi. E ta sòru si pa diferente kosnan èkstra den bo lugá pasobra unu e parti bibienda ta ser eksigí hopi. Gobièrnu riba awor ki mes nos tin diferente plannan, nos a pasa un plan di maneho di tereno aña pasá den Eilandsraad ku awor ki ta den nan ta trahando pa trese solushonnan bisa pa plannan di parselashon i dunament di tereno ku tur esakinan pasobra nos a mira ku preisnan di kas tambe a bira sumamente karu. Dikon? Pasobra e tiki kas ku tin e hendenan ku ta doño di esakinan ta purba hür nan mas karu. Anto ta esei tambe komo gobièrnu nos ta trahando duru pa bo tin mas tereno i mas kas. Anto di mes esei ta bai pone ku poko poko pero sigur bo ta bai yega atrobe ku bo preis di kasnan ta bai baha ku asina e hendenan simpel tambe por tin derecho di un dak riba nan kabes. Ya. Wèl, Boneiru kresiendo, bo sta kontento, positivo i i i e pueblo, e problema sosialnan ta a mengua, a bira ménos. Sí i no, pasobra tin, wak, awor ki tin e parti ku nos ta sumamente kontentu ku tin un rapòrt ta sali di parti Komishon Glenn Todey i ku awor aki pronto lo mester yega na stel vast e parti di e minimo sosial. Pero komo gobièrnu responsabel mi ta kere ku nos tin ku buska tambe mesora, nan bisa un manera un nibud ku ta hendenan ku ta eksperensiá kon bo por bai siña e hendenan tambe ku diripiente nan lo bai haña mas entrada pero kon pa nan manehá nan sèn, di manera nan bisa na rua manehá nan plaka. Pasobra mas sèn no ta nifiká semper ku kos ta bai mas mihó. Pasobra bo mester sa kon bo ta manehá e sèn tambe pa fin di luna bo por kwam rònt ku e parti ei, manera nos kolega Elvis Richard ta bisa, mas sèn den bo pòtmòni. Pero awor aki ta e momentu komo gobièrnu nos tambe tin ku bai yuda eduká e komunidat, foral e hendenan ku ta sali for e tiki sèn bai haña hopi sèn ku e manera ku tin ku manehá. Bo tin ku tene kuenta tambe ku e doñonan di trabou, kon bo ta bai asesorá nan pasobra e sènnan ei mester bini un kaminda pa e pa bo doño di trabou por paga tambe. Te mende ta tur e kosnan aki ta p'esei bo mester tin instansianan ku por yuda bo komo gobièrnu bo por pone tur esaki den balansa ku bo no ta krese e parti di minimo sosial en blòk, anto ku mañan Dios ke bo ta hinka tambe dando bista nos kompanianan ku ta sòru pa e hòmber chikí tin un trabou den problema. Ke menti ta un situashon ku nos mester bai balans'é hopi bon pa asina e por duna resultado tambe ku tur hende ta ferwagt di dje. Salario mínimo ta oumentá, ma komo manera? Mester oumentá. Sí, e ta bai oumentá, pero esei tambe ta parti di henter e programa ku gobièrnu tin ku bai vigilá pa kana huntu ku laten bisa tur sektor pa asina ora ku e wòrdu implementá e wòrdu hasi bon di un biaha pa e por kana tambe. Ta p'esei nos a pensa sinku aña bo mester por tin un manera pa por yuda. Kanalisá e proyekto aki. So bo tin ku bisa ku ta un proyekto ta nobo pa Boneiru. Kon habrí bo sta pa invershonistanan? Bon, nos I ki invershonista boso ke? Bon, wak, nos komo UPB, mi ta papia komo UPB i komo Boneiru, den e binti añanan ku mi pasa den gobièrnu, semper nos a sòru pa tin, laat mi bisa, invershonistanan di kalidat ku ta invertí i ta tene kuenta tambe ku bo. Sistema di bo isla. Te men di práktikamente un inversionista ta wak pa bo saka su sèn bèk, pero e mester tin tambe e balor agregá na bo komunidat i ku mi tin ku bisa diferente di inversionistanan ku nos konosé na Boneiru te na momentunan aki nan ta inkorporá nan mes tambe huntu ku e komunidat pa krese huntu ku e komunidat. Pasobra esei ta duna bo tambe e balor agregá komo ser un inversionista na Boneiru. Señor James Kroon, Bon noticia so nos scucha kinan di Boneiru. Boneiru tin un salario minimo di mas o menos 1400 dollar. Na Aruba nos salario minimo ta 1000 dollar mas o menos, 1700, 1800 florin. Abo tin un bista e diferencia, ki nan 1400 dòler. Anto nan haci un un comision di Glenn Today cu nos conoci di Aruba, cu tabata gezaghebber cu nan na Boneiru, ta rector na Universidad di Aruba, ta residencia awendia na na Hulanda. Mi tata cu mama Boneriano, señora Hanna Snijders y señor Eddie Today, ta mi bisiñanan di Juliana Straat, nos tin un bista. Anto ta ruman di Valeska cu Hanna cu Angelique. Juliana Straat 21. Anto ori Glenn na Hulanda traha un rapport hunto cu un comision y kita pone, kita pone, segun nan onderzoek, nan investigacion, e salario minimo na Boneiru mester bira 1750 dollar. Mas o menos 3100 florin. Y awe mi a mira un noticia cu Tweede Kamer ta tin voornemens p'esey, nan ta ok cu esey tambe. Y manera cu señor James Kroon ta bisa, bo por pone djawe mañan, pasobra na final di cuenta salario minimo a subi ta comercio pag'e. Y comercio mester por brug e e parti aki, e por dura un par di tempo y ta puntrando pa Hulanda pa yuda comercio den e prome parti te ora cu nan mes por carg'e. Ta papia di juli caba otro aña cu nan por cuminsa implemente, ban mira, pero en todo caso ta cosnan bon, ta cosnan bon cu ta pasando y nos kier a felicita e pueblo Boneriano, felicita nos amigo James Kroon y kinan di gobierno insular di Boneiru pa nan trabou cu nan ta haciendo, ta bisa bo di experiencia, nan e hopi critica na cuminsamento, sus cu nan a zundra nan, pasobra tur cambio ta bin cu resistencia. Pero el a dura un tiki, pero ta manera tempo no sta mucho, ta tin e propaganda di Ketchup Heinz na Radio Caracas Television, e ta bisa bo lo bueno se hace esperar. Awel Boneiru tin pasenshi, nan a warda, anto e bentahanan a yega finalmente, ora ku kisas menos nan ta spera, awendia Boneiru ta otro. Pero, manera pa kustuma na Aruba, Nos ta skucha e konan bon i nos ta skucha otro banda tambe. Pasobra mi laga mi laga James Kroon so papia, bo ta kapaz kere ku tur kos ta bon i oposishon ta bisa ku ta bèrdat. Awèl, ata Clark Abraham aki ta lider di oposishon di Boneiru i nos skucha di dje kon Boneiru ta bayendo. Praktikamente ta e mesun resultado a sali di e situashon sosioekonómiko na Boneiru. E úniko mi por bisa sa ku e raportahe aki a duna algun puntonan mas klave di urgi Den Haag no solamente pa stipula e minimo social, pero tambe kon pa and'e ke proseso pa ke esaki. Kaminda ku sierto, laat nos yama el e manehonan paralelo mester keda na bigor òf mester wòrdu instituí te na ora ku Den Haag tuma e paso pa stipula. Bunita ke tin un rapòrt atrobe, e rapòrt ta reafirmá algu ku ta ya ta konosí kaba. Pero awor ku e bala ta den pia di Den Haag, kiko nan ta bai hasi ku e raportahe aki? Kiko nan ta bai tuma komo desishon a base di e raportahe aki? I honestamente nos tin diestres aña ta warda i nos ta spera ku no lo dura diestres aña mas promé ku yega na algu konkreto. I ora nos papia di lokual ta e un di e partinan ku hopi biaha hende no ke papia riba dje, pobresa na Boneiru. Na Aruba hopi biaha nos tin un imagen kisas ku Boneiru ta hopi mas prospero ku Aruba i ku e kosto di bida ta Hopi mas barata, esei ta un ponencia erroneo ori pa e averahe ciudadano cu ta biba na Boneiru. Abo mes cu ta cana rond aki na na Marco bo ta ripara cu no ta asina. Boneiru ta caru. Bo bay haci compras e ta e ta caru. Wak e situacion ta ta remarcabel. Si bo mustra tur data anto esei ta e cos cu mi ta kere. Wak na holandes tin un dicho ta bisa meten is weten. Pero tin un cos erroneo dor cu Den Haag a stipula un minimo social cu ta pa sesenta, kuarenta pa 60% bou di lokual ku e tur e raportahenan a indiká ku mester. Ora nan kalkulá pobresa, bo ta tende sifranan di persentahe di poblashon bou di pobresa pasobra nan ta usa un norma robes ku no ta kuadra ku e bèrdat. Si bo djis bai ku e sifranan di CBS ku ta indiká kuantu persona ta gana, di ke den rango di ke personanan ta gana, i si bo kalkulá esaki a base di tur tres raportahe kiko e montante ku un persona mester, bo ta yega na e konklushon ku A lo ménos, por lo ménos, 40% di poblashon di Boneiru ta biba bou di montantenan mensual ku nan mester pa nan por biba un manera digno. Mind you, ora bo hasi raportahenan aki, raportahe ta indiká kiko hende mester pa sobrebibí. Anto mi ta asumí ku nos tur ta di akuerdo ku otro, bo bo intenshon no ta pa un hende sobrebibí den bo komunidat, un hende mester por biba na un manera digno, un hende mester por reservá plaka pa nan por hasi invershonnan, un hende mester por biba na un manera laat nos bisa ku nan por invertí den nan yunan, invertí den e futuro ku ta bin despues. Esei no ta posibel, pasobra bo ta bibando kaba den un men. Esei ta señor Abraham. Manera bo bisa bo, bo ta skucha tur dos banda di medaya. Mi ta bisa no, ahe tin un kaminda largu pa kana i nos ta kere un kaminda largu, bèrdat lo mester kana pa yega. lo kier yega. Hunto cu nos nos tin Liseta Zaragoza Martinez, e ta presidente di Stichting Aquaspeed Bonaire Windsurfers y ta parti di e organisacion di regata. Con ta e aña aki? E ta miho? E ta pio? Con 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 lo bo catalogu'e si bo compara e ultimo añanan? Ya, pa pa Stichting Aquaspeed esaki ta di nos tercer aña cu nos ta e esun cu ta organisa regata di Boneiru, vooral e parti acuatico. Mi por bisa cu nos ta bay adelante. Nos ta bula shen participante cu den totalidad cu ta riba awa, den tanto den yatenan, sunfish, optimist, microboat. Dus un adelanto sigur, pero mi ta kere tambe cu por mihor. Ya awor aki ya diputado Kroon a notifica e organisacion caba cu e ke e publicamente cu e ke pa e organisacion mes sigui cune pa sigur e prome sinku añanan aki. Shen participacion di boto of shen persona? Shen persona. Shen persona den diferente Categoria. categoria. Anto ya, e aña ki nos a haciel e ta pa nos sa ahora cuanto persona nos tin riba laman, cu ta hopi importante pa nos sa cuanto persona, pa bo por sa tambe cu tur hende a yega tera bek, kemento ta un un chance pa bo por categorisa wak hopi cos de e tanto hendenan cu ta riba awa. Y ya, awor aki ta ban traha pa haciel e mas mihor cu cu nos por. Sigur mi ta desea pa mas. Boto ta na isla Aruba. Nos nos ta kustumá ku na Aruba nos ta haña hopi microboats. Lastimamente ku esei no a pasa e Pero aña nos tin hende aki. Aruba kinan si, meneer Hagedorn ta kinan ku su team, ku su yunan, ku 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 su team kinan pasobra mi sa ku semper ta e bin for Aruba ku un boto di bintikuater pia i nan ta ki for nan. Sí, mi conoce nan tambe di hopi aña pasá. Nan Participando. tabata den cu e yate Tranquilo. Tranquilo, exactamente. Sí, esey, e yate ey, e nomber ey pa mi ta conocí. Ami mes tabata un persona cu a traha diescinco aña cu regata anterior, temporada cu un mi ruman homber, Elvis Martinez, tabata esun na cabes. Y actualmente mi no a pensa cu mi tabata score official, mi no a pensa cu ami lo bira e organisador. Pero ya, esey ta locual cu ta pasa. El a toca mi, mi ta tin intencion bin bek, pero ya, nan tabata mester di e ayudo y nos a brinda esey como nos stichting di windsurf, pero nos ta haci e partinan hopi esencial cu ta e parti bela y awor actualmente cu e regata di Boneiru mi ta kere nos ta haciendo un tremendo trabou, mi tin un team hopi dinamico mi tras, anto mi ta kere sigur pa e prome sinku añanan ku nan a pone aki ta un challenge anto ami mi meta ta pa nos por haña mas kompetidor den e regata di Boneiru. M'a topa ku mi rumannan di Boneiru residensiá na Aruba presente kinan tambe ku boto miniatura te e banda nan bani pastechi amor. Lampe. Si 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 nan tambe te ei ta hendenan ku mi konosé nan hopi aña tambe anto. Aki den a mester conoci cu nan den regata y mi ta hopi gradicido cu nan toch por a logra yega, pero mi kier anuncia si cu pa april lo sigur mi lo bishita e isla Rumana pa nos preparacion di e prome e seis lunanan pa e regata di Boneiru pa su siguiente aña. Kemey bo skesi mas grandi ainda? Si, sigur. E tin cu mi ta mira cu e tin e potencial pa sigui crece y dicon no? Nos mester cuminsa for di trempan cu e suficiente tempo pa asina nos por yega caminda nos ke yega. Pasobra si bo awor aki ta eigenlijk den ocho shete siman pa carga un actividad grandi asina aki cu tin su edad caba di 56, bo no por cuminsa laat. Bo tin cu cuminsa traha trempan pa asina nos por yega na e meta cu nos tin, no? Pa yega e aña 60. Trata anto pa crece tambe aña pa aña na e participantenan. Regata no bira solamente un competencia den dia cu solo cayente y den awa, el a bira tambe un fiesta. El a bira un fiesta, un fiesta nacional, anto bo ta bo ta cerele anochi cu e parti di festival cu tambe ta cay bou di un otro organisacion, pero si nos ta traha hopi close cu otro pa asina cu nos por hiba e regata di Boneiru mas dilanti. Hopi bon. Lishi, bo ta popular na Aruba. Bo ta traha na Manrique Capriles kinan? Mi tabata manager di Manrique Capriles na Boneiru, si. Ta e masha kuminamentu di Michelle Henriquez for di Aruba. Aha, danki, danki, danki. E di ta mi hendenan. Ta mi hendenan, si, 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 si. Nos a traha un par di aña huntu y si, mi ta tin hopi bunita rekuerdo di Manrique Capriles. Aktualmente e no ta forma parti mas di komunidat, el a sera. Sera anto ami ta rustig. Bo ta dedica bo tempo na otro cos. Mi ta dedica mi tempo na, si, na mi mes y na e competencianan. ku nan ta hopi gusta i nos ta sigui desaroyá pa e nan tambe. Pero ke otro aña nos ta kumpli binti aña di eksistensia, ke manera nos tambe ta trahando tambe riba un otro aktividat tambe pa pa ku windsurf. Dus hopi kos bezig henter aña. Danki, danki na boso i bon bini aserka nos. Éxito. A bira 12 or mas 56 minuut, 7 ora exacto ki nan for di Kralendijk, Bonaire. Nos ta na, nan di ki nan yama Kanti Awa, nos ta for di, si bo ta custuma cu e area, nos ta for di Cas di Regata aki nan na Bonaire, caminda cu bo ta mira hopi movicion, hopi hende, pasobra tin hopi cos. Hendenan ta pasa, cuminda, hende yega. A otro ora cu ta bira merdia cu gobierno duna mitad dia liber pa hendenan por binti banda, por binti cu cuminda, tin se cuanto stand di cuminda crioyo, cuminda local, cuminda internacional, locual cu bo kier coy bebe, coy come, musica tur caminda y tin e competencia di botonan miniatura, windsurf, botonan mas grandi, catamaran, etcetera, tur tumando lugar aki den la mas cerca di unda bo conoce como Carol Beach dilanti unda tabata Zee Zee ke men na e malecon di nos isla ruman Boneiro. Nos a cuminsa mira cu tin artistanan di Aruba tambe a caba di yega cu e oroplano, cu e avion ke men nos ta wak nos por haya nan tambe pa papia cu nan pa asina nan mes conta ki tur ta e preparacion cu tin pa awe aki na Boneiru. Mientras cu na Aruba tambe nos tin algun informacion cu nos tin cu bay duna nos hendenan tambe ariba otro desaroyonan cu tin na Aruba. Pero mientras tanto esaki ta loke tin aki na Boneiru. E regata ta on, grandi, chikito. Manera bo mira hopi movicion nos tras pasobra hopi competencia tin. Te grandi ta compitiendo awe na Boneiru den e competencia aki di regata. Patrick? Mientras tanto, pa nos keda un rato mas den e eventonan na Boneiru, ban prome cu ayer anochi, por menos bai ke boto na miniatura, ayer anochi a sucede un cos, Speed Comité ta presente pa asina nos sigui e desaroyonan aki di e presentacionnan y Luticia Raven, ta yu di Guy Raven, nos a pasa cuminda Guy tambe. Leticia Raven su presentacion Boneiru ta dal hopi duro, hopi hende riba pia cu asina sigui e tabata e atraccion principal di e anochi. Anto nos tin un compilacion pa bo por mira con Boneiru a disfruta di Leticia Raven di Aruba ayer anochi. Awe djaweps Lutisa Raven a bolter festival di Bonaire Regatta 2023. Se kombersa ku Lutisa un rato asina ke pa haya sa di su banda kon el a sinti ora el a subi stage i kon e publiko a reakshoná. Lutisa. Awe na Regata Boneiru 2023 bo a haci bo performance, con esaki bay? Tremendo, m'a enjoy mi mes, e publico a biba cu mi, mi ta hopi contento y ainda mi ta emociona, mi gemoed ta yen yen. Nos a riba raba bin cu repertorio hopi varia, musica americano, bachata, salsa, merengue. I e públiko a gosa esei. Sí, pasobra esei ta Celebrate Band. Nos ta purba di komplasé, bo no por komplasé tur hende, pero nos ta purba di komplasé kasi tur hende, un tiki di tur kos. Kiko ta e next step pa Lutisa Raven i Celebration Band? Wel, nos ta sigui produci mas canticanan nobo cu ta bay sali, dus mi ta invita mundo henter follow mi riba mi Instagram Queen Lutiza y Facebook Lutiza Raven pa tur e updatesnan, pa tur e produccion nobonan cu ta bay sali y locual cu ami ta bay sigui haci Lutiza Raven ta canta cu mi cuerpo y alma paso tur mi fansnan boso merece esey. Boneiru pa bin Aruba, bo a tende for di Lutisa Rafa mes. E ta kla pa sigui kanta, kla pa sigui saka su kanshonnan nobo. Bo ta bai a tende di dje muy pronto. Ami ta Teodoro de Jong hunto ku mi kamarógrafo Marco Espinosa for di Bonaire Regatta 2023. Riba nos isla di Boneiru. Presentacion manera bo ta mira den gran forma pero esey tabata ayera. Pasobra awe ta un otro gai di canta. Awe ta e Trabuco Mayor mes stay nos a bule for di Aruba pa Boneiru. El a bin completamente cu su Aruba Isle of View cu ta un brand cu e ta promoviendo pa algun tempo caba. El a bin cu su pechi, su shirt. Pasobra anos na Aruba tin hopi di mustra. Bo por pasa bon, bo por disfruta, bo por baila, pero tin hopi di mira. E ta un Isle of View. Bo bisa lihe? E ta bisa kiko? Aruba Isle of View. I love you. Kende bo por mira e. Mi stima bo tambe. Kende e ta e ta pone e e e e e partinan icono di nos isla. Willem de Toren, nos Choco, Cas Rubiano, bo ta mira e anker na San Nicolas. Pero bo ta mira tambe e ta I love you. Claudius, bo ta presente. Si, si. Kiko nos por spera di bo awe? Oh my gosh, danki pa e oportunidad aki. Speedy, Patrick Ike, Patrick Ike, um, Kiko pasa ki nan Claudio? Buleria man Gustavo, si segun mi aña pasa buleria presenta bo den parada Carnaval. final di carnaval. Carnaval final, e I ba djadomingo. ba kibra e lugar un rato. Ah, un rato asina, ah, wel, e intencion ta pa mi hasi mes cos awe Ba nochi. sena Corsou tambe ba Eh, Momo, to? Corsou, Momo, despues nos a bai Hulanda, anto awo nos ta kina na Boneiru pa eh, riba dia regata pa pa nos por plama e lugar pa hende pasa bon. Tin un demanda grandi pa bo kinan, nos sinti den pueblo. Osea e ta leuk om na pa pa ya 32 aña straight no por consistencia no di bo muziek unda cu once nan gusta bo y bo keda bin cu cos nan ta keda apoya bo so mi cu hombi tin cu bisa nan danki. Un cos ayer anochi nos a bay dinner Claudio nos a ta combersa cu algun boneriano na na cena anto Nos a invita yen hende presente, tin politico, duanero, polis, tin hende di musica, tin hende sinta cu nos. Anto el a hala nos atencion cu ora nos a bay e evento anochi musical, anto e DJ a toca un mix. Anto e mix cu el a toca den dje tabatin nos amigo Tatu Kwan di Kwasi. Chop with the towel. Chop with the towel. Anto mi a bisa e guy, ah, mi cantica ta bieu. Anto e gai a bisa nos, un humilde boneriano, e di ku nos tende ruman, te tempu Claudius a stop i boso a stop ku road march i boso a bai na soka e niun di kantika ni a dal mas na Boneiru. Boneiru a keda den boso tempu. Bo bo ke ok e ta un splikashon masha fásil. E tempunan ya muzik tabata aparte di ni just pa balia pero pa hasi kos you know. Y jump with your towel, wave it, dede, tur e cosnan e tabata un cos cu ta eigenlijk ta identifica e Rubiano. Crazy, hot, going on bad, paso te awe amo a canta pa Hake na februari y ma un di mi cancionnan tabata jump with your towel. Esun di mi ruman homber Teddy, turn me loose, a say, ay come on to play. E di e tempunan ya e muzik ei no ta e no ta muri. E ta algu di e tempunan ya ku e muzik no tabata djis ritmo, pero ritmo, kontenido, parti bras, parti breakaway. E tabata manera un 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 nasi goreng. Tur kos a hinka den otro, pero bo ta warda e no ta bo no ta fara di dje. Esei ta e parti di di tempunan ya ku. Awendia. Anto momento bo mester e style di compone a cambia, anto esey a mane mata e cos un tiki. Ta puntra nos di Boneiru si bo ta participa otro aña no cu soca sino cu road march. Aki na Boneiru ta puntra nos ayer. Carnaval 70 ruman. No no locual mi ta bay haci si mi ta bay mi no no pasobra pa mi sorry mi cu tur respet pa tur hende pa mi november ta pascu preparando pa esey. Pero december mi ta bai tin un sinku cancion cuminsando cuminsando december ta bai tin sinku cancion pa temporada di carnaval y mi ta bai bin cu mi mesun show Talent and Friends unda mi ta bai hiba awo bek den tempo y mi ta bai tin otro cantantenan hunto cu ta bai subi stage anto E ta ki tempo? Ey nos ta bai haci'e den temporada di carnaval. Otro aña? Otro aña, sigur cu si. I have to do it. Pasobra. I trece e ritmo cu e hende gusta di. Yes, pasobra mi ta bai hiba bo bek den tempo. Dus tur hende cu tabata haci cosnan mi ta bai trece nan hunto. Anto e nada di haber cu e festival mes, pero mi ta kere cora otro aña mi ta bai haci cuarenta aña pasa cu mi a saca dede. I mean not dede, five years fall down. Dede bo sa kende aña diesnuebe nobenta. Nobenta. Pasobra mi ta ta prens cu Pancho. E e, well five years, uh, five years fall down ta una cu nan ta keda pasa na television. Mi ta tin mi cashon di misa preto anto gewoon tuma un camisa di musical time corte anto esey tabata e costume anto mi a bay cu. Aña 83. Aña ochenta dos mil 84 83 mi a gana mi prome calypso dus aña ki ta 40 aña pasa cu mi a gana mi prome calypso otro aña ta mi prome bia cu mi a gana tur dos. Ok. Dus mi mester bay mi mester trece hendenan bek y trece tur mi amigonan and whatever anto nos haci koki un algo spectacular pasobra mi ta kere tog respetando unda e festival ta bay awo tog hende ta haya falta di manera pa bisa e temponan ya unda E koe move. E koe move e koe get on bar y el a worde demostra e djadomingo carnaval ora mi a bay presenta pa dies minuut. E bo tin bo tin bo cuminsa traha caba riba bo cona bo anota bo cona pa bo calypso caba? No mi tin dos calypso caba. Hesus. Dus mi ta bay presenta nan e anochi ey pasobra mi mester hacié. Claro. You know, mi mester hacié pasobra e Ay, por parti ta pendiente bo calypso nan. Si no, e ta leuk pasobra e ta pone pone bo hari, e ta e grei pa pa hinga Speedy, Hesus. hinga Pache. I'm not, don't get mad with me, I'm not Patrick Pascal, I'm Speedy. Bo ta kore si si. Awor ta pió. Awor mi tin otro, mi tin otro. Hey Speedy. No haci falta asina cu dushi dushi. Ay no, asina ta. Yes. Dame buena nochi bo ta bay pone hende nan move rato. Aha, sigur cu well cu buleria despues cu nan haci nan cos mi ta kere. Mi ta aprecia loke buleria ta haci, nan ta lubida bo. Anto ora Dwight duna mi señal era pasobra mi cobra Shendel tambe, Shendel Beaumont tambe ta kinan. Dus e ta bay un elenco grandi cu ta cu cu buleria anto. Ta bay rebenta e lugar Mi wey. ta bay haci. Awor un hende puntra mi, Claudio, please cuminsa cu mi ke bo paga bo luz. Mi di, no, esaki no ta e momento p'esey. Pero bo sa, por ta mi ta hinke un tiki entonces pues bay cu e Sí, jump up. une, sí, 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 no. sí, sí. Sí, Awel, sí. tur dos, tur loke nos por bisa bo ta éxito awe nochi. Danki, danki, danki. E pueblo ta pendiente, e bo ta wak e pueblo ta biba cu nos tambe di Sigur, Aruba. sigur cu si. Unda cu nos bay nan Sí, ta, increíbel, no? Sí, ta nice, Increíbel, hopi man. nice, dushi hende. Dushi hende, man. Anto, bo menina Rubiano cu a bin Boneiru pa esaki tambe. Y Corsou, dus. E avion ta yen si. Oh my God, Sin lugar pero pone hende. nos ta warda, nos ta warda boso tur awe nochi, ora nos haci nos cos. Banda di Pasangran, ruman. Aha. E banda mes. E nan e ambiente den parke lot. E bar di cushina bon surti. So ayer nos a come dal un sopi seafood ruman mardugá. E e, Buchi a bisa mi. Ah, el a bisa bo? Despues m'a dal un pan cu pork chop. E e. En gran forma. M'a durmi barica yen, corazon contento. Pa bo sa. Asina cu a bay aki na Boneiru. No, So danki Claudius. Oh, danki guys. Y nos a topa bo See mesa. you tonight. Éxito. Okay? Bye, bye, bye. Claudius Phillips, Mighty Talent, ta hunto cu nos aki for di Boneiru. Y nos tin pa bo tambe mas den dia, den dianan ki ta tin e competencia di botonan miniatura. Manes Pieter bisa tin hende di Boneiru cu ta biba na Aruba bin, pero tin Rubiano cu tambe bin Boneiru pa participa den evento aki di botonan miniatura cu ta parti di e celebracion di e siman di regata, di Bonaire Regatta 2023. Nos ta bay mira kico ta e ultimo desaroyonan di e botonan miniatura aki. Competencia pa mi ta bay hopi bon awe. Tòg mi botonan a sali di dos, dos i nan a sali di tres, ke men mi tin dos biaha no, ke men nos ta kore mainta mi a sali di dos, atardi tambe mi a sali dos, tres, ke men mi tin hopi punto awe. Bon ami mes mi tin aña pasá un par di aña ku mi no a bai, mi no ta èk dip den dje, pero dor ku e promoshon ku señor Alicia a bin Ruba anto mi a bole haya smak trobe, el a bole tenta mi trobe, ora mi a prepara mi botonan mi a bole bin trobe. Tocante training, mi no a traina hopi, mi a traina un par di biaha so. Tin interes den nos generacion nobo pa haci e deporte aki? Bon, sigur sigur, sigur sigur. Pa na Aruba tin hopi mucha yong mi ta mira cu tin interesa, pero. E problema ta tin hopi grupo nan no e e unico nan ta e union no ta bon. Union no ta bon por ta esey ta mal esey ta bisa esey no ta bon. Tocante reglas, mi a bisa reglas. Nan no ta bay echt mene ke mester e reglanan. Bon, akinan wene na Aruba nos ta para te na heup, pero akinan si bo bay afo bo ta bay bo a pasa bo cabes, ta hopi hundo. Pero locual nos ta train, nos ta pone un liña na e parti patras di e boto, anto nos ta push'é. Anto pa di final tin un bui. Bo mester pasa e boto mester pasa memey di e bui. Pero nos ta keda busk'é, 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 hala timon, bela, te ora ke nos bisa ok, esaki te. Anto e ora, anto ora di nos ta bai kore, nos ta kita liña, nos ta mand'el. Anto ora e yega final, anto e ora ei tin un boto pará na final, e ta kohe e boto esakinan, ta e miniaturanan aki, hinka den boto, trese bèk tera pa bo. Otro aña premira ku lo partisipá un biaha? No, sigur, otro aña mi ta bin. Mi ta kere. Otro aña si mi ta bin ku un grupo mi ta kere basta grandi pasobra mene ku mi yega Aruba kinan mi ta bai kumsa prepara mi mes pa organisa tur luna pa mi haya organisa kon ta bisa trese e union bek pa oktober nan aki mi ta kere nos lo bin sikiera diesinku grupo diesinku hende bin ku un grupo basta grandi. Nos aki ke for di Regata Boneiro treciendo pa bo Enfoke pa hoy djabierna. Pero na Aruba tambe tin cos cu ta pasando, no kere cu ta cos cu ta pasa na Boneiro. Na Aruba tin noticia un tiki mas alentador awe pa e comerciantenan di Columbusstraat. Manera bo sa, henter area aki di Columbusstraat ora bo sali for di e caya patras di Caya Grande na bo lora di. Dilanti mi amigo Vermeer di Checkpoint Color bin abou no tabata Douco den pasado e Wonco ka bira Douco e kaya ei prome ku bo yega na El Gaucho nan a sere pa un par di dia pa nan embeyese mi dice Geoffrey Wever mi dice no el a bai haci'e mas bunita awel rumannan e koe a dura lunas y lunas y lunas imagina bo ku mi amigo colega Marco Espinosa a bin eleccion na Boneiru nan tabata drecha kaya grandi di Boneiru. Awor el a yega e di e kaya grandi di Boneiru me ta kla i e pida Columbusstraat JP na Aruba no ta kla ainda. Pero awe DOW ta tin notisia i a bisa ku nan ta riba dje i ku nan ta. Nan no fecha atrobe pero prome ku aña kaba. Pero laga nos ban midi e fecha ei pa wak si nan ta logra keda kla kuné pasobra nan yega duna fecha kaba i na DOW nan no ta wòri ku fecha. Fecha ta pasa bai. I tur trahadó ta drumi trankil, pasobra si e kaya keda kla òf no, Nan ta kobra nan tòg. salario tòg. E men nan no ta wòri. Pero laga nos skucha e fecha nobo woki pa Columbusstraat. Vermeer, prepará bo, nan di ku nan ta kasi kla. Novèmber. E no, e ta biniendo bon, e ta hopi positivo, e ta mustrando bunita. E ta biniendo hopi nice, toch wel. E tin un movishon riba djele y bo sa e ta e ta e ta sa draag bij na e pida playa kinan tambe pasobra e ta bunita. Na promé lugar mi kier a informá pueblo di Aruba ku entrante djaluna awo, dja seis di òktober, nos ta bai sera parsial Wilhelmina i Irenestraat pa nos kuminsá kita e asfalt bieu i asina kuminsá pone klinkers. Esaki ta bai ta un durashon di tres siman. Nos lo kalkulá mas o ménos ku rònt dies di novèmber nos por habri e kaminda akinan kompleto. Esei ta e trabounan andando pa loke ta Columbus, Wilhelmina i un parti di Irenestraat tambe. Te ora ku nos a habri e kaminda, te ora nos por a wak kiko ta e situashon bou di Bou di kaminda, bou di tera bo por bisa. E ta un tiki fastioso pa bisa pasobra bo sa bo por pinta, anto te ora ku bo habri e kaminda, anto e ora bo ta wak en realidat kiko bo ta enkontrá bou di tera. I kiko asina ta e kosnan ku bo sa bisa toka ku nan ku. Apto esun di Columbusstad nos a enkontrá un put ku ta ta basta deteriorá ku nos mester a drech'el. Nos esei a pasa na Columbusstad. El a tarda hopi, ta berdad, pero awor aki nana bo mes sa, ora e parti aki keda kla, nos tin atrobe un oportunidad, no? En principio, manera mi a bisa, Columbus ta bezig ku tronan di klinkers, anto para otro siman nan ta bay kuminsá kita e asfalt i pone klinkers den Wilhelminastraat i Irenestraat. Esei ta e ultimo, e ultimo fase di e proyekto akinan. Esaki pues ta esnan di DOW, manera bo ta scucha nan ta bisa speed ora cu nan a bay coba ora nan a bay. Ah hopi sorpresa. Nan a sorpresa. Esey nos a sa for dia prome caba. a mira un Fernando Vermeer hopi mas trankil si awe, e ta contento, ta bisa ta kedando bunita. E ta manera pa bisa awor di Ketchup Heinz, lo bueno se hace esperar. Awel esaki a haci esperar forever, pero nan ta kedando kla. Mi ta contento di mira Elisha dunando entrevista pa Dewe. Ta yu Mary, nos hendenan, Mary Singh. Kaminda nos ta bai bebe sopi, tempo ya seka su mama i i kushiná masha bon mes. Ke men Mary un saludo pa bo tambe nan Aruba i bo prinses. Mientras tanto Dewey tin mas notisia pasobra awor ku nos a bisa bo Columbusstraat lo keda kla den november probablemente nan ta bai sera dos kaya pa por kaba di embeyesé. Ke men nos ke pidi pueblo tambe un tiki pasenshi, bia nos ta kritiká pero si nan no sera e kaminda nan no por nan no por basha asfalt. Nan no por pone klinker den banda embeyesé. Ke men laga nos ban duna nan e benefisio di duda, nan por keda kla pa nos por habri un fin di aña ku un na final di sentro di siudat mas bunita, mas embeyesé. Pero kon ta ku Palm Beach? Kon ta nos, ruman? Pasobra poko di awasero yobe i mi no sa kiko nan a kobi bou. Nan a bisa nan ta kobi pone un tubo mas hanchu, mas grandi, pero e tiki awa ka kai, Palm Beach a bai kompletamente bou awa atrobe. Ke men e lokual ku e kompania a bai hasi pa DOW, e promé indikashon e bisiñanan no a keda kontentu. Bisiña yama nos, bisa nos, nan a manda nos pòtrèt ku video. Pero e trabou ta kla, papa. Pa mira kita kiko. Nan ban mira kon leu nan ta pa nan keda kla ku e trabou pa por aliviá e bisiñanan di e echo ku ora awa kai e bou na Citgo, Palm Beach, tur e área ei, bingo, tur e restaurant ei. No ta bai bou di awa mas. Awe nan a papia i nan a bisa ku nan ta tin kontratiempo tambe, i nan tambe ta tin sorpresa, pero ku nan ta mirando lus den e tunnel. En prinsipio mi kier a pidi hopi danki pa e komprenshon ku ta tin durante e seis lunanan ku a e kaminda tabata será. y pa fin di october e camino lo worde habri bek. Actualmente e contratista ta bashando concreet riba e bermnan, dus loke nos ta yama trottoirnan banda banda, unda e duiker ta situa. Ayer a basha un banda y mañan ta bay basha e otro banda. E siguiente fase di RWA Palm Beach ta pa basha base coat riba e duiker, dus unda e e buraco tabata habri, eynan ta bay basha. Nos ta kalkulá pa otro siman nos por kuminsá kita e asfalt bieu i asina e siguiente siman basha asfalt nobo. Esaki ta bai kore di e krusada di CMB, dus New White Thai Restaurant, te unda e gasoline station ta. Eseinan ta e plannan den e siguiente dos tres simannan pa loke ta trata RWA Palm Beach i pa fin di òktober nos habri e kaminda einan kompleto. E ta algu apart, apart ku nos a krea, nos no krea dus, nan ta ta djis nos a ampli'el e mas pa ora e kap awa yobe e no keda muchu stagná einan, pa e bai mas lihé. Dus e awa kore mas lihé bai. E proyekto akinan inisial tabata ocho shen djesinku mil florin. Adishonal mi no tin e suma eksakto. Tambe si mi kier a bisa ku manera nos a menshoná anterior den nos rueda di prensa i den nos komunikadonan ku but ta bai wòrdu partí pasobra e proyekto a dura un tiki mas di loke e tabata planeá. Anto loke mi por bisa si ta 500 florin pa dia e but ta bai ta. Kalkulashonnan ta wòrdu hasí pa mas o ménos kuantu nos sa kuantu dia. E but tin ku ta. Di boso tin un idea over? Mi no, ami no tin e informashon ya ainda. Dus nan ta bezig hasiendo e kalkulashonnan awor. Den tur proyekto nos ta nos tin un tin un timeline ku nan ta duna nos, nan tin ku kumpli ku e deadline ei. Klaro, semper tin algu fuera di alkanse ku por wòrdu hasi manera awa ta yobe, mashin ta break down of whatsoever. Nos ta tene konsiderashon, pero si e ta bayendo dimas, anto e ora si but ta wòrdu Parti. Den kasonan proyektonan asina e ta bai wòrdu nos ta nos ta diseñá e proyekto e ta wòrdu aanbesteed anto e ta depende ken kua kompania gana e aanbesteding dus e e por ta kualkier kompania di Aruba anto e ora despues di anan kon e kon e proyekto kana òf kon e proyekto kaba anto di anan nos por wak kon ta sigui. Esei ta e Elisa Lake. Un fam chines, hoor, de link. A konta nos riba kon ta bayendo ku e proseso aki. Un begroting inisial di 850 mil florin, pero a bin ku meer werk. I ku e kontratista ta haña un but pa kada dia ku e ta lat. Nan tin e kaminda seis luna será. Sekuestrá. Seis luna. Bo ta komprendé ku si e e bisiñanan ei banda, e Izaire Manzur ku tin e kon e e tankstation, tur e restorant ei banda, nan entamá un kaso kontra gobièrnu ta hopi plaka tin a seis luna nan a sera e espasio paso e kontratista kai lat ku su empresa ku tòrna ku bolbe ku awaseru ku solo ta muchu kayente ku delaste motibu seis luna i nos a bicha fin di oktober nan ta pensa di habié i nos ta kontento di skucha por lo menos ku tin lus na horizonte. Pero nos ta pidi bo keda pendiente nos ta bai ròk di e parti komersial ora nos bin bèk DOW ta anunsiá djawo kaba dentro di poko esunnan ku para riba Plaza Niki Habibe ta bai haña but. Keda bo pendiente. Aki rato nos ta bai bek. Solo nos tin mas informe pa e comunidad di Aruba, nos ta live for di Boneiru y mi kier recorda bo cu SVB awor aki a lanta un Mi SVB caminda un trahador mobile pa meld AO. SVB ta bisa bo precies con awe bo tin cu meld AO cu nan servicio nobo. Tambe corda cu Dòkter Patrick van der Linde awor aki ta reconstrui e ta un ciruhano plastico cu un conocimento amplio den su trabou y Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic ta habri pa e pueblo. Sí, e ta keda den Nieuwweg, aki na na playa, 582 22 49. Bo ke hasi un cambio na bo curpa? Awel e ora ei cu ekiponan profesional, e ora ei bo mester bin serka Dòkter Patrick van der Linden, yama 588 22 49, traha un cita. Tambe cu djasabra awo esta mañan, Ta bai tin e Tierra del Fuego All You Can Eat Dinner Menu. Ta kuminsá ku un welcome snack i esaki ta bai ta na esaki ta e grupo di Kamerad Lobos i ta bai ta den Fort Zoutman di seis ora i mei pa dies ora i mei. Spetada bo ta kome na ey. No tin fin. Bo ta keda kome bai gol bo spetada. I esei ta na Kamer de Lobos ku Fort Zoutman ku un evento spesial ku nan ta bai tin di kome spetada bai gol. Bo ta paga un prijs, bo ta haya bo welcome drink, e snack, bo tin aros, bo tin hopi komo salada, diferente saus i bo ta kome karni bai gol sin limite. Ok, esei ta pa dies, seis ora i mei djasabra bo ta yega na Fort Zoutman, nan tin bo luga pa bo. Tambe. E na Hard Groove Jazz Café mañan lo bai tin e Roots I Rhythm ku ta bai ta e entrada ta free dies ora e banda ta kusa toka i wak bo botei Hard Groove Jazz Café na Blauwe Steeg. DJ Shell tambe ta on hombo preparando kinan tur e dianan aki ku un ambiente total pa su klientenan esei ta ku DJ Shell i tambe mi ker a bisa bo ku dia 21 di oktober di ocho or pa un or di marduga ya. Ta bai tin un ambiente, un reunion bash di Mon Plaisir. E ta bai ta na Aruba Nautical y ta dia 28 di sorry, 21 di oktober, 21 di oktober wapa bo tei. Y 28 di oktober ta bai tin e Bingo Aruba di Adopt an Addict pa nan cuminsa genera, pa nan sigui genera entrada pa sigui yuda esnan cu problema di adiccion, e famianan cu ta pasando den problema y nan mester bo sosten den e Bingo Aruba aki pa dia 28 di oktober. Wak pa bo tambe tin bo ticket Cumpra pa bingo Aruba. Y e ambiente tambe ta bay ta mañan djasabra y djadomingo y ta bay ta aya na Palo Marga cu e Spin Fest. Un locura total ta loke ta bay tin. Y pa dia 21 di october ta e siguiente Limpi Limpi na Marlboro Ballpark. Eynan e ta bay ta. Corda riba Oxi Plus, cumpra den tur botica bo ta haya Oxi Plus. Manera bo ta wak akinan asina ke ta. Un paki asina aki, bo ta kom, bo ta dal dos mainta, dos atardi y bo ta controla diferente cos, bo triglicerides, bo pre, bo, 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 bo presion, tur esakinan Oxyplus ta yuda bo con ele. Na Hulanda bo ta bay riba oxyplus punt nl y bo ta haye online y bo por sinti diferencia, ok, ervaar het verschil met vier capsules per dag. Esey ta cu oxyplus punt nl. Bay busca di bo tambe. Y Spirito ta otro siman. Otro siman den Cas di Cultura, 20 y 21 di october, pa shete ora y mei. Busca bo ticket, comedia dramatico Spirito. Ah? Y Partido Raiz ta corda bo cu nan tin nan ticket pa abo tambe. hunga bo pa bo hunga bo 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 gana un auto eléctrico. E Partido Raiz ta tin un fundraising, nan ta rifando un auto y abo tambe por participa pa gana e auto aki, djis cumpra bo rifa cu Partido Raiz. Oxyplus a cunsa den mi bida dos aña pasa. Momento cu Oxyplus a cunsa, mi a lanta fe riba cama bek, mi a haña mi bida bek. Tambe esta mi wowonan mi a ripará e bista a bai bira hopi mas mihó. Si mi ta recomendá Oxyplus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. Oferta di OxyPlus full luna di oktober na tur botica di servicio. Busca bo OxyPlus na cualkier botica di servicio y ricibi un sample gratis cu ta contene dies capsula extra. Miembro ta ricibi 10% di descuento. Pa bo salud ta super optimal. Wak pa bo usa OxyPlus! Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app, wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Olala o, olala e, e red favorito ta Digicel. Oh Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil i super bon dili, servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Karibe kompleto e red favorito, no tin pa kompara. Olala o, olala e. Digicel, Aruba su red favorito. Rond mundo ta mira nan. Rond mundo ke mira nan ke katra. My name is Engla Aruba MC be like. I Lady Lamis. This is Lady Lamis, I love you everyone. Directamente for di Afrika, for di Poland Stunter 13. Pa prome bia na Aruba. Katra Lady Lamis Stunter 13. Lo sende Palo Marga. E mihó drivernan di Aruba tambe t'ei. Nan ta on on. Al Master! Dieskuater i diesinku di òktober ta pa bo t'ei bèrda bèrda. MC Monty for di Kòrsou. Kandela! Bai buska bo karchi na Setco Kaya Grandi Boulevard òf na Esso Vai. Adulto kuarenta florin adelantá i na porta 45. Mucha te ku diesdos, diesinku. Spinfest Aruba ta invitá bo. Wak pa bo no keda afó! Hello, hello, hello Aruba, 14 and 15 October 2023. Bin wak mi. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdicio di construccion reciclabel, green waste, desperdicio mezcla y bishita trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakina ta den bo bario pa bo tene bo cura y Aruba limpi limpi. Bo desperdicio ta bo responsabilidad. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente cas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan binti y bintiun di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender 2024 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun di bo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Nos ta sigui, nos ta sigui aki for di Boneiru, treciendo informacion pa e comunidad di Aruba. Y manera Patrick a bisa un rato pasa, esnan, pasobra nos a mira cu pa motibo di e situacion di Columbusstraat, y nan bo tin iglesianan, bo tin negoshinan, etcetera. Y ora cu tin iglesia bo ta haya un multitud grandi di hende cu ta asisti iglesia. I a pone ku hendenan a disidí ku nan ta kusa para outo ariba Plaza Niki Habibe. Nan ta nan ta drenta un of otro forma, asta poko tempu ei DOW a pone yen di kos di plastic ku santu ku awa. No a kai den bon tera esei ku esnan ku ta hasi fiesta tur djabièrna, nan a asta reklamá DOW bo ta bo ta bo ta sera tur nos área di hasi fiesta. I awoki DOW den un konferensia di prensa a mustra ku multanan lo bai kai. Plaza Niki Habibe ta un área di rekreashon, rekreashonal, kaminda tin aktividat, no pa para outo, no ta un parking lot. I pero mi ta sinti tambe ku na momento ku Columbusstraat habri, mi ta mira ku manera ta bayendo no tin muchu espasio tampoko pa sigui para outo. Esei ta loke mi ta feel, Patrick, pasobra nan ta serando e kaminda di un forma ku nan ta embeyecimento e área i e ta bin a konsekuensia, pasobra asta segun mi e parking lot ku tin ku antes tabata pariba e brenchi ku ta Schuin tegenover di El Gaucho e e parke lot ei a disparsé. E no ta bai. Sí, na MBC. Mi ta mira ku e ta bai bira un lugá bonita. Bo por para outo mas. Ante ora ei bo ta eliminando un otro área di para outo, meskos den Columbusstraat. E bira bonita bèrdat, pero e hendenan ku ta hasi uso di e área aki ta kohe outo par'é. Bo ta mira ku di bia bo no bin pasa na banda den loke ta Nieuwweg. Nieuwstraat, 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 kai di Aqua Store, kai di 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 Radio Shack bin full ariba, bo pasa Niki Habibe, ti bia bo tin ku maniobrá bo pasa medio di e outonan i aparte di esei e outonan tambe ku tin pará riba riba e plaza Niki Habibe. Wèl DOW a disidí di lansa un atvertensia ku multanan lo bai kai. Awèl laga nos skucha kiko ta loke DOW tin di bisa riba e asuntu aki pa abo ku ta hasi uso di e área aki pa para outo. Pa mañan bo bisa ke el a bin di sorpresa o bo ta rabia, pero ya pasobra ya bo ta wordo avisa adelanta. Na Boneiru no bisa bo ta diwarschiwd. Plaza Niki Habibi ta e nan nos a bin ta encontrando varios problema di autonan ta staciona, ta parkeer ariba. Atrobe e ta un plaza, e no ta designa pa parkeerplaats. Loke ku ta ta wòrdu hasi ta ku vários anochi bo ta wak ku hende outo ta parker kenana. Nan ta trata kibra tur e palchesnan tambe. Trobe debe ta bin pa drech'ele, repar'ele. Den e kaso aki nos a ultimo tempu ku nos a hasi un reinforcement pa pone e jerseynan pa ègt sera e barikada ful e enana. Promé nos a hasi ku barikada despues nan a kumsa kit'ele, nan ta hal'e. Nos a pone e jerseynan tambe. E nan sta bin encontra yen problema cu toch. Hende mes ta hal'e. Hende mes ta hal'e, corecto. Nan ta hal'e toch for di nan pa nan parkeer. Atrobe nos a manda esaki atrobe den nos comunicado tambe cu e no ta designa na un parkeerplaats, e ta un plaza Niki Habibe. E tin un fontein riba djele cu despues den futuro pa otro aña nos lo drech'ele bek tambe. Actualmente e no ta den funcion paso debi na defectonan. Pero si nos bai kumsa keda parkeer auto riba djele e ta bai kumsa daña infrastruktura tambe e riba nan. So e ora e invershonnan lo ta bai ta un tiki mas hopi pa ku otro aña. Den e kaso aki nos a opta pa serele, esaki ta ta konhuntamente tambe ku e doñonan di e lugarnan di a banda ta ta bisa ku esei ta bira dimas. E ta ègt bira dimas, nan no por tantu auto ta bin parkeer nan dilanti etcetera. So Nan e ta ègt uncontrollable, anto e kiko nos por hasi? Loke ku nos a hasi awor aki ta, toevallig ayer mi ta tin un un reunion ku. KPA ku polis, hefe di Oranjestad. Anto einan nos a yega na samenwerking ku oke nos a hasi sierto adaptashon kaba, so nos a pone e jersey bisa nos a kambi'ele, osea ta un bunita bista. Nos a kambi'ele awor aki nos di manera plantenbak nos a konverti'ele pa pa bankinan di sinta. Nos a hasi drechi, nos a fèrf'e, nos a ser'ele ful. Nos a puntra KPA tambe e momento ku nos wak ku nan wak tambe ku Auto ta parker e riba sin mester, nan ta kumsa parti but. Nan ta duna nos un man tambe e parti ei, kumsa hasi mas kòntròl e banda ei i tambe wèrk mei pa ku e parti ei ku but lo wòrdu repartí pa ku e stashonamentunan ilegal. Pero ta tin un algun momento si ku e kontratistanan ku ta trahando na Columbusstraat tambe ta parker e riba. Asina ora ei nan tambe loke ku nos a hasi ta ta. Internamente nos a bespreek esaki, nos a bisa ku esaki no por. E kontratista tin un área designá pa parkeer nan ekiponan i tur nan konan einan. Anto e ora ei nos a bisa ku einan tambe nos a trade op e ora ei ku en bèrdat e kontratista a move ful nan ekiponan pa otro banda na unda ku e área designá ta. Anto e einan tambe so nos a bisa ku e. Eenmaal ku nan wak outo para eriba, tur hende ta bin kere ku e ta parkeerplaats en nan lo sigui. Anto e nos a hasi esei, anto den e kaso ei bo ta wak tambe ku el a el a mehora, ku el a baha, pero si tin algun sierto momentonan ku tòg hende nan ta purba di para eriba. Esey pues ta ehecutivonan di DOW na Aruba y nan tocante e e plaza Nicky Habibi. Ta e plaza cu hopi bia djabièrnè, manera awe esaki aki tin evento den ora di tardi, anochi, gruponan di adulto mayor ta topa, tocamento, nan ta bin ku nan stoel. E ta un un area di recreacion caminda famia ta topa otro, hende ta topa otro. Bo por duna e kua uso ku bo ke, ménos parkeerplaats. I den e kaso ki DOW ta atvertí, si ta bai us'é komo parkeerplaats, polis ta bai parti multa. Nan tin un afsprak ku polisnan di Oranjestad pa tene èkstra kontrol den e área pasobra esei sigur no ta lokual ku nan kier. Pa loke ta trata Boneiru un bes mas, akinan na Boneiru e Fundashon Indebon ta enkargá ku fasilidatnan deportivo. Rato pasá e diputado bisa nos ku nan tin e fasilidatnan deportivo ku bisa humildemente algun di esunnan di mas nobo, mas moderno di henter Karibe Hulandes. Esaki ta danki na sosten ku Boneiru ta konta kuné di nos madre patria Hulanda. Cobertura na Boneiru ta sigui. Bia aki nos a bin pa regata, pero nos a probecha di e oportunidad pa asina combersa cu Mitchell de Palm di Indebon pa asina e conta nos un tiki mas di e facilidadnan di deporte akinan na Boneiru. Tin hopi desaroyo nobo cu ta andando y cu a sosode caba. Esaki ta djis uno di nan. E floating pier, manera José mele, esaki ta un pier eigenlijk publico pa nan hasi uso di dje, pa nan por move mas. Tambe pa deportenan por hasi uso di dje, manera waterpolo of wedstrijd zwemmen. Dus e soort di deportenan aki. E tabata un bon un bon zet, laga bisa. Tur dia nos ta wak ku mas i mas hende ta hasi uso di dje, vooral awoki ku tin regata, nos ta verwachta hopi mas tantu hende. Deportenan tambe ta hasiendo uso di dje. Nos ta wak ku diferente gruponan tambe ta hasi uso di dje. Nan ta hasi schoolzwemmen. Dus e lo wòrdu bon risibí den e públiko na Boneiru aki, sí. Tin diferente fasilidat ku nos ta bezig na dje ta desaroyá. Nos tin kaminda ku nos ta poniendo kunstgrasveld. Dus nos ta drechando e vèldnan ku ántes tabata di tera. Nos ta pone yerba artifisial. Nos ta sòru pa tur fasilidat tin nan lusnan. Ku mas deporte i mas deporte por hasi uso, pasobra nos ta ripará tambe ku tin mas klupnan ta ta lantando e lastu añanan aki i nos ke akomodá tur hende ya nan por hasi praktiká nan deporte. Deporte nos tin hopi desaroyo riba e área ei, nos ta wak ku mas i mas siman mi ta bisa ta lanta nan kara, nan ta Kuminsá deportenan nobo, nos a haña nos ku frisbee a yega na Boneiru, nos a haña nos rugby a yega na Boneiru, e teamnan, nos a haña un bond di beisbòl nobo un par di siman pasá. Dus tiki tiki riba e parti di organisashon tambe tin hopi kambio, riba e parti di fasilidat tin hopi kambio i e parti di aktividat i evenementonan tambe tin hopi hopi kambio ta biniendo. I dje forma aki nos por konkluí ku deporte na Boneiru ta progresando. Shownan nos ta bai, nos ta aki ke Dubai ambo for di ambiente ku tin aki na Boneiru. Regata ta on, ambiente di kompetensia di botonan miniatura, botonan zeilboot, pero tambe ku mucha i adultonan envolví. Tambe e ambiente di músika ku ta sigui despues di e kompetensia aki. Tin artistanan di Aruba ku ta presente akinan komo e un di algun di e grandinan ku lo presentá tambe. Pero promé ku mi sigui na e parti aki mi kier a djis un rato. Mi kier a felicita Magdalena Yanga Henriquez. Magdalena Yanga Henriquez, un fiel oyente di Enfoke. E ta na Hulanda y par di su casá y su dos yiunan y di mas famia na Aruba y Hulanda. Un saludo pa Magdalena Yanga Henriquez. Y bo mes sa, Roxana Yanga for di Weert Hulanda tambe ta manda saludo pa bo. Y tambe mi sa manda saludo awe pa Arienne Frans na Caribbean Town. El a haci aña ayera, nos a falta di felicite ayera. Arienne Frans na Pabien ainda di parti tur bo hendenan cu ta stima bo masha. Y tambe awe mi tin cu manda pabien tambe na mi bisiña, mi brother. Maurits Welleman, Maurits Welleman, Mo Welleman, di Turibana, e homber di Turibana, ta di fiesta awe tambe, el hasi aña, pabien, y segun mi Lucho ta sigui despues, Lucho tambe ta sigui despues, ke men ta double treat ta bay haya, un di Mo y despues un di Lucho tambe, cu su hacimento di aña. Y mañan Ricardo Donata ta hasi aña, Ricardo Donata ta hasi aña mañan tambe. Ke men e kos ta bai ta kompleto, fiesta kompleto di loke tin aya na Aruba. Esei te, Patrick. Mientras tanto, Aruba Trade and Industry Association, ATIA, tambe ta siguiendo e ultimo desaroyonan pa ke fiansa ku Madre Patria di serka. Nan tambe tin preokupashon pa e nivel e tasa di interes ku Aruba a akordá ku Hulanda dor di no a aseptá e supervishon finansiero ankrá via un Ley di Reino. Ata aki Atia. Nos a haña e informashon ku gobièrnu a firma e lening di Covid, bo a bisa e fiansa di Covid pa yam'el mas fásil. E fiansa di nuebe shen dieseis mion florin na un tasa, un interes di nuebe òf 6,9%. Awe tambe nos a tuma nota, nos a mira e press conference di Minpres. Souiso Atia den den pasado a saka un par di press release, nos a saka un par di interviews ku ku bosnan mes i otro medianan di komunikashon. I nos a hasi e berekeningnan atrobe, dus awe nos a wak ku e fiansa ta 916 mion florin na 6,9% pa un termino di 20 aña. Dus m'a bai ya dor ku mi ta ègt hopi cijfermatig, mi ta hopi hende den sifranan mi ta hasi, dus mi bai hasi e kalkulashonnan i nos por mira ku e fiansa aki ta bai kosta Aruba 85 mion florin pa aña, pero di esei nos a wak ku 63 mion ta interes. Dus na den pasado nos a presentá e sifranan. Si lo a firma na 3,1%, despues a lo bira 5,1%, uiteindelijk Minpres tabata papia tambe over di 6,1%, na final nos a mira e lo bira 6,9%. Dus ki efecto esaki tin pa Aruba? Nos por wak, manera mi a bisa, un interes mas halto di di pa aña ongeveer 63 miyon florin. Mester bisa ku e ta un anuitaire lening, ku ta meskos ku ta un fiansa di kas, ku na kuminsamentu ora bo kuminsá paga bo interes ta mas haltu i mas bo kuminsá paga e interes ta kuminsá baha pasobra bo ta paga bo ta paga parti di e lening tambe. Dus ora nos hasi e berekeningnan nos por mira ku e diferensia ku bo ta papiando di dje entre 6,9 i 3,1% ta ongeveer 34 mion, kasi 35 mion pa aña na interes. I si nos papia di 5,1 ku e 6,9% bo ta papia di ongeveer 16,5 mion. Awe meinta Ben Press a bisa ongeveer mesun ko, el a bisa e 18 mion afgerond pasobra ta 1,8% di di un bion. Dus ora nos tuma esaki en total di e un pago di 20 aña nos por mira ku den 20 aña na 6,9% bo ta paga 1,7 bion florin bek. Dus esei ta 1700 mion florin bo ta paga bek, di kual ongeveer 800 mion ta interes. Dus si nos kompará esei atrobe ku e 3,1% i e 5,1%, bo ta papiando di un diferensia di. 3.1 ku 6.9% ta kasi 475 mion florin èkstra ta bai wòrdu pagá dor di, ya, dor di nos, dor di pueblo. I e lamentabel ta ku ku nos no sa ki e vishon ta di gobièrnu kon pa nos bai pag'é bèk. Si nos a tuma nota ku Minpres a bisa ku nan ta bai sigui negoshá, nan tin te desèmber segun mi pa negoshá pa yega na un hibride overeenkomst pa e raft, sperando ku esaki ta bai baha e interes ku ta bai afektá nos hopi. Dus nos por mira ku si a wòrdu pa òf si a wòrdu hasi un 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 fiansa na 3.1%, bo ta papiando di un interes di 325 mil kompará ku 800 mion. Dus 325 mion na interes kompará na 800 mion na interes. Tambe nos a mira ku nan a papia awe over di refinansiá full e debe di Aruba, ku esei ta papiando ku IMF. Ban spera ku algo por pasa paso e e ya e miedo ku nos tin tambe komo ya representante di komersio ta ku kon gobièrnu ta bai paga esaki bèk. Dus nos sa ku e entrada e entrada mas grandi di gobièrnu ta impuesto i invoerrechten. Dus Si mester di mas, kon nan ta bai hasi esaki? Ta bai òf invertí den den komersio pa krese bo ekonomia òf ta bai hisa un un impuesto atrobe? Dus esei nan ta pregunta ku nos tin. Nos tin un par di luna ta puntra, nos no haña kontesta ainda. Si awe mainta mi empresa bisa ku Nan ta bai hasi stakeholder meetingsnan ku gremionan, ku sindikatonan pa splika esaki. Nos no haña invitashon ainda, dus mi ta spera ku pronto nos lo haña e informashon aki pa nos tambe por informá nos miembronan. Paso desde ayera anochi pa awe minta mi telefon a bai off basta ku yamada di preokupashon, whatsappsnan links en rechts di preokupashon ki ta bai pasa, kon e ta bai afektá nos. Ta Herrick Henriquez e ta e director di Aruba Trade and Industry Association, ATIA, den su expresando su preocupacion pa ke ultimo desaroyonan pa ke fiansa cu gobierno di Aruba a haci. Manera su bisa bo aki na Bonaire awe nochi, separa cu den dia bo tin e eventonan riba lama, e parti di boto miniatura, catamaran, sailboat, etc. Durante ora di anochi bo tin e evento musical. Evento musical den man di G1, e ta esun ku ta organis'é i ayer anochi i tur e dianan aki ta tin kaba djaweps djaranson si mi ta ekiboká bo ta tin era outéntiko di Kòrsou ta tin banda. Ayer nos ta tin Lutisa Raven di Aruba i awe djabièrnè ta un tabla ta bai bula G1. Papia ku nos. Bon tardi televidentenan, na prome lugar danki pa invitashon. Bo mesa nos a kuminsá ku e regata for di djadumingu, nos a start e parti di Kaita Kaya den Parke Wilhelmina. Esei te ku djamars tabata ta un éksito, Boneiru a bras'el, stènnan di kuminda ta manera un ban topa bèk manera ántes 23 aña pasá ku e regata ta ta eksistí di shete dia di evento. Anto fei djarason ku nos a start e ora manera mi a kabi splika di e apertura di e festival nos a ser'el e anochi ku era autentiko, well kaya tabata ta lata lata anto esei ya kaba ta un bon un seña ku e regata aki ta bai bira mas i mas kayente dia pa dia. Ayera nos a tin tambe Luticia Raven for di Aruba. Ku ta ku Celebration Band. Anto awe bo mesa nos tin buleria. Awe mi a kaba di topa Claudius. Dus e anochi di awe ta bai ta hopi sende. Anto di mes mañan Earside ta bai sera. Awe mi a revela e surprise ku tin ku ta eigenlijk Bonaire All Stars. Ku ta tur e artistanan di Boneiru, di Hulanda, Aruba, Kòrsou, ku tur a bin uni huntu ku di mes tur hende sa ku mitar di buleria ta boneriano. Anto e ora ei huntu nan lo bai presentá despues di Earside. Anto Earside basta a un banda ku a yega toka dos bia so. Anto Earside tambe ta ta parti di dje. Anto di mes den e fin nos tin Earside tambe ta subi stage. Dus e regata aki ta bon hinká den otro. Mi ta kere manera e hendenan tur ku ta presente tur a mira. E setup, e logistica, nos tin un VIP stage, bo sabi la fe Aruba bini pa bin duna e cobertura total di Regata binti 23. Anto esey nos ta Djadomingo tambe tin muziek? No, djadomingo e aña aki no. Cu e djadomingo aden, dus si, si, e ta bay bira djadomingo pa djadomingo. Esaki ta bay ta djaweps, djabièrnè, djasabra. Awor aki pa te cu awe, dus nos tin awe cu mañan te laatste dos dianan. Bo no rust pa nos sosega djadomingo pa no bay traha djaluna? Eigenlijk no, eigenlijk, pero ora cos ta cayente ke bo tin cu haci? Sigui strika! Sigui strika! Anto bo mes sa e tur hende di Antillas, manera nos ta ta yama nos mes antes, ya otro aña ya caba mi tin e planning cada den otro cu nos ta bay infuse algun cosnan manera bandanan manera frena tambe pa crea un infusion europeo pa laga hasta un hendenan di Hulanda tambe bisa nos tin cu bay October regata di Bonaire. Dus esey ta loke nos a crea. Ayera tambe m'a mira dos DJ cu MC Don T cu mi tabata bezig ta plania pa trece tambe pa e gata pero man door di budget no a logra. Nan a bin vakantie Boneiru, m'a spreek nan aan, awor nos a cabi sali vei IMET live. Awe nochi nos ta buta nan despues buleria paso fiesta ta caba prome cu tres or. A ripara asina la cuminsa yera asina la sigui ora cu Lutiza caba cu a sigui Cu a sigui. Cu DJ a cone y hende nunca bay. No. Dus ya ta e parti grandi manera aki nan nos ta na e parti di laman so e aña aki ta di split nan cu aña pasa parti laman ta organisa e parti di e caretanan di boto. Anto nos ta haci e parti di tera. Hoy bon. Wel e ora ey exito. Exito y sigui cu bon trabou pasobra ta sinti cu e pueblo biba cu e ambiente. Sigur sigur. Di mes mi tin cu bisa danki na tur. Aki bay drumi. No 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 coy no por. Anto di mes sin e sponsornan mi por organisa algo dus mi ta bisa danki na nos gobierno di Boneiru, Guardian Group. Curoil, Wega di Number Boneiru ku Amstel Bright ta sponsornan grandi, anto mi sa tin di hopi chikitu ku mediano pero pa mi sa nos tin ku bisa danki na tur paso ta asina e regata por keda engrandese i danki na bosan tambe pa buta e kobertura di nos regata di Boneiru te na Aruba. Asina mes. Éxito. Danki. Bon ruman. Danki. So esaki ta e homber ku ta organisa e ambiente akinan. Nos bai kombersá mesora tambe ku e homber ku mainta ta prepará nos desayuno i el a yega serka nos aki. Nan di komi, nan di komi ta Eki bo yama? Eki. Eki? Eki, si. Eki. Eki e yama, anto e ta e homber ku kanti awa aki ariba loke nan ta yama E homber bisa mi, un hende bisa mi, no, Malecon, no, Malecon lag'é pa Republica Dominicana ku Cuba. Yama esaki kan di awa na Playa Pabou. Anto akinan ta kaminda ku e homber aki tin su trailer i no yega ku bo ta haya pastechi den Alles Warm. Akinan bo ta haya pastechi, e ta bisa bo 25 minuut bo ta haya bo pastechi. Paso e ta bezig preparando pa otro hende, e ta prepara su di bo e momento ei, bo tin dos size. I awe mi a invit'é un rato pasobra na Aruba Constance papia di dje, pastechi and more, eki. Konta nos, kon a bai yo? Bon. Danki pa e invitashon. Mi ta apresiá mundu, televidentenan tambe. Danki pa wak nos, skucha nos tambe. A bai bon. Hopi bon, hopi trabou tur dia. Trahando hopi duro for di Overtime bo trahando bo? Si, awor ki overtime mi ta sigur sigur, pasobra normalmente di kuater pasá seis pa mitad di djesun mi ta abri. Pues awe djabièrnè nos lo bai, bon mi tin bai di pastel ku choni cake, mi tin tambe plancha. Plancha ta e hot plate, tambe nos a pone diferente cos riba dje, galiña, si, na banda ke no, esei ta grill. Ok, grill si. Si, ke mi tin grill awe y tambe tin e plancha mas grato, caminda ke bo por scoge entre diferente producto ke galiña, steak, pisca, cabaron, carco, e ta sali cu salada berde, pan pita cu garlic sauce sali hunto cune. Anto awor ke mi tin grill batata, french fries, salada, galiña, ribs. Y tambe repay. Bo ta kende bo ta haña riba normalmente normalmente mas riba djabièrnè ku djasabra anochi se kamina trùk mes. Anto dor ku ya awo kita regata nos sa tur hende ta kaya ta kayente hopi hende riba kaya anto sowieso nos tin no mi tin ku pone grill tambe so ya kaba aña luna pasá no luna pasá luna augustus mi a pone henter luna mi a pone grill anto kon ku a bin el a el a el a el a kohe kaya. Esei ta importante, esei ta importante, pero ta interesante pasobra dor ku bo a mira tambe ku dor ku serka mi e grill ta diferente, e tin un otro smak tambe kompará ku e otro grill. No ku mi ta bisa ku nan no ta bon, pero ami tok mi ta kere trese un un dimenshon otro, ya si, laga bisa, laga bisa, duna e toke di pastechi al morno dje. Ya, asina mes. Si, entonces esei ta bisa e mota ei pasobra nos ta ta sòru pa nos trese algo diferente pasobra no ta solamente pastechi so nos tin pero nos tin por ehempel tambe nos tin e e e chocolate pinda. Ah, tambe? Tambe tambe sa tin awor ke december nos a kuminsá kuné tur meinta nos tin nos nos pastechi johnny cake nan di di ham di pasku drechá tambe dushi asina aki. I nan ta kaminda ku e pueblo boneriano ta pasa tur mainta. Tur mainta. Nan ta pasa dal bo grito i sa bo ey bo ta aki mei ora. Si, Dal un buelta dal un buelta aki mei ora pa pasa bek. Dus esei esei ta bon. Ya, i kuantu bo pastechi mas bendí pasobra? Bon, mi pastechinan mi tin dos, mi tin dos tamaño, mi tin tamaño regular. Pero kuantu mas bendí? Pa sabor? Pa sabor mas bendí ta karkó. Anto ku anto ku e beef and cheese tambe. Beef and cheese? Beef and cheese, kesh kesh ku karni bruá. Miami awe ku suni corn beef. Si, korekto paso. Miami ta bin pe. Skapa. Ai ai, Miami ta kier ke bira posibel paso dor ku ta tin preparashon tambe ta un preparashon basta intenso i mi tin ku bai te awe nochi ainda. Ah, no problema. Sa. Mi ta kere Ora next, porro. next time ku boso ta Dja domingo ta otra? No, djadomingo si ta Bo ta off, sosegá. off. Dja e siman aki dja djaluna ku djamars bo off, sosegá prepará pa djaru so mi kuminsá bèk. Oigo. No, pero manera ku boso manera ku boso ta biniendo Boneiru, djis djis dame un grito òf laga buchi buchi Ario dame un grito, e ora mi ta mi ta prepar'é pa bosnan e ora òf e grupo ku boso ta biniendo, e importante. Alright. Bo. Danki No, ruman. hopi danki pa e e tempu ku bo duna nos. Bo a traha un di karni karkó bo stan trobe. Un di karni di karkó. Kua bo ta kome? Trobe. Karkó. Karkó bo ta kome. Hopi kome karni. Ta nada. Ma dal un karni wei kaba pero danki. Grandi ku tur kos ta sigui bon. Pregunta ku bo stan. I bisa pasa un dushi dia di regata ainda. Lokual ku keda e weekend aki. I spero ku tur kos bai bon huntu ku nos. Rubianonan mester yega kinan ora yega kinan nan mester pasa kabo. Pasobra bo a bisa nan kaba. Si, tin basta pasa kaba. So e dia mes ku bo a pasa kos riba Facebook ku bo a manda kos riba Facebook i nana. E djaluna mes ta tin cuatro rubiano yega. Na yega pa pastechi carco cu esun cu esun esun di corned beef. Danki ruman. Exito y pasenshi e dianan aki pasobra e ta druk. Si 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 si. Bon, masha danki. Shownan y bane bo mes por sinti y tras tin un sonido duro, un sonido dushi. Esey ta Janiro Eisen cu ta ora momento aki riba escenario. Live aki na Bonaire. Live aki, hermano por sabi cu nan. Den gran forma, pero prome cu nos bay, faltando tres minuut pa nos move aki, nos tin invitado special awe cu a caba di yega fresco. Mane cu avion a baha, tapey cora a habri. Rocco Franken a yega Boneiru. Esaki ta e Rockolicious di berdad, pero e no tin tres porta, Esaki es un drechi. Nan a bisa mi cu tur e tapey cora a wordo usa pa binticuatro ora. No, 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 no. I'm sorry. Nos color ta cora asi, pero. Conta hermano, bon, hopi bon, contento di ta back. Yega y bo ta sinti ambiente mesora na Boneiru. Dushi. Era dushi. Era Sigur. Hendenan. Bai yega einan, bo ta kla pa wenochi, bo stan ta bai ta mane crème de la crème pa wenochi. Ah, sigur. Nos ta bin pa saca cara di Aruba, saca cara di di musica en general. Nos ta prepara pa awenochi, nos tin un tremendo set prepara. Durante di siman cu a pasa nos ta prepara pa esaki. Y contento y excited pa presenta pa nos fanaticonan di Boneiru y mas cu claro tin bishitante di Aruba y tambe Corsou ke men awenochi ta bira algo hopi hopi great. Buchi cu nugu cu Patrick a punta si den bo repertorio bo tin un bachata. No, mi ta kere awe. No tin bachata? Sinceramente mi ta kere awe no ta lugar. Awe no ta e momento pa un bachata, pero ya, bo no sa nunca. Dwight ta dicidi, nos tin puntra Dwight eigenlijk. Awa, mi ta puntra, mi ta puntra. No, pero exito awe nochi. Ki ora boso subi? E horario mi no por bisa bo, sa cu nos ta, nos ta cera awe nochi. No boso subi pa dale pa no ni. Si, dus. Ayer lo tin haci bon papel, awe boso anda haci bon papel tambe, ta mira aki ya caba Janir nos amigo tambe detras nan ta, segun mi ta warm up, warm up pa awe nochi. Aruba ta bon representa, si, e ta bezig cu su warm up awoki y mas laat e. E ta rebenta e lugar. Kibra e lugar aki fo'i otro. Muy bon. Exito brother. Danki. Y mi ta contento cu nan ta reconoce bos tan constantemente y boso nan tey pa duna un bon presentacion atrobe. Seka nos rumannan di Bonaire bia aki. Sigur, sigur. E aprecio bo ta sintié mesora, manera cu bo pisa suela. E abrazo ta bin. E hendenan ta cuminda bo, nan ta acepta bo y semper un placer pa bo presenta na Corsou, na Boneiru, sorry. Exito brother. Danki Speed. Cuida curva. Enjoy, bo tambe, bo. Sigur, sigur. Nos ta purbando, nos ta purbando. Amigo, bai suave. Esey ta Rock amo. Mira aki, en gran forma. Dune un, dune un, mami. Dune un. Ataniro yega. No, no, nos tin. Pa bai, pa bai. Hermano, nos ta aki pasobra. Hey, brother. Ke pa kabia haci ori? Sound check. Sound check. Su milager tin mi loko. Anta asina, kos bon ta bini poko poko. Sigui asina, el a kita e malu fei kaminda. Happy hour. Happy. Ta bai main stage sende. Kandela. Ke menshonan Janiro Eisen ta na Boneiru tambe. E tabata e sorpresa, pero mi a ripará ku e sorpresa aki, e e sekreto dura poko pasobra manera ku el a baha e notisia plama ku bo a yega. Bo a yega. Oy bo, oy bo. Te mete un ora di lokura Un ora di lokura sa dilanti kina na kas di regata mes. Normalmente mi tin dos aña konsekutivo ta kanta na main stage di regata, pero aña aki nan a book mi pa. Kon pa bo kiru? Kon pa bo kiru? Pasobra bo a yega manera. Bo tei awe. Mane bolo preto na bruid. Mane bolo preto na si. Na bruid. Esei ta bisa, esei ta mes. Dal bo kobo, so bo mesa bo ta part di nos. Como laga semper. Ta nos hendenan. I ora nos yega Boneiru ta den na kas nos ta. Tei, completo. Teki. Pasobra e solo aki ta bravo ruman. Ah, solo di Boneiru ta otro. E solo ta otro. E solo ta otro di berdad. No, 5 pa 6 tambien tin. No bisa caba nan a book ni dos aña pa main stage, pero aña aki nan a book. Buki pa kasi regata. Nos a kende hendenan. Si, kende hendenan. So nan ripará kada be ku mi bai main stage hende keda bon kentá ke men. Kente nan fuki bou tren pan. Manda nan pa riba. Si, manda nan pa riba. Ma para ke nan toko tin koi kome, koi bebe. Kompleto, kompleto, kompleto. E ku ta un fiesta ku ta bai kaba. Si, ta bai kaba. Kuminsá fe ora bo ranka sali ki te ora ku. Si. Ku Dios bisa ta basta. Ta basta. Ya, dus ta bai ta hopi bon aki bou sinku pa seis. Happy hour, dus mi ta boneriano ku ta mira i arubiano, yugosono ku ta kinan. Ta kinan. For di sinku or yega pasobra ambiente tin. Ambiente tin. Brother, éxito awe. Danki, danki. Ma feel kaba ku bo ta kla? Si, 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 si. Mi dal dos sound check ya yena e bou kaba. Si, si. Ma punto na, boso bai sere kaminda of nos mester sere boso? Nos ta blòkia kos. Blòkia, si, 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 si. Wel éxito, brother. Danki pa tei. Éxito benochi. Danki pa tei. Janiro, tu kos bon. Bon. Yes, man. Ta Janiro Eisens, ta un otro For di artista San Nicolas lokal. pa Boneiru, bo tin un bista. Imagina bo, ta Yui Kla pa- Pacheco esaki ta, ta wega. Ta pa kibra e lugar. Yega, hasi no. Aki ta kundi yega, ruim e op. Ah, Buchi ku nunca ta bisa hise bute. Un kos asina ki ta pasa awe aki na Boneiru. Pero a bira- Shonan, nos tin ku bai un rato un break i i bo mes sa, nos ta despedí tambe dje forma aki for di Boneiru. Um, ata aki pa bo, sunchi boneriano pa bo, unda ku bo ta. Un Nos sunchi ku tene hopi pa bo. karkó. Ke men, pa bo tin un bista. I nos ta bai ku un break pa kaba, bo mes sa. Nos ta topa djaluna na Aruba. Poko Guayabá, pero nos ta yega. Djaluna nos ta ei manera bolo preto na brui. Ke men, nos ke na e parti final manda un saludo speshal i un gradisimentu na Caribe Car Rental aki na Boneiru. Caribe Car Rental ta zòrg pa nos mobilisá di punta pa punta di e isla di Flamingo aki na Boneiru. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Bai poko poko den tráfiko. Tambe nos ta gradisí Romer Trading a pone un avion disponibel. Romer Trading a pone un avion disponibel pa bin trese nos i buska nos djaluna. Den un di e kantikanan Gion ta bisa, Joshue, prepará e vliegtuig! Awel, asina nan a prepará e vliegtuig, anto den no time, 41 minuut, nos a sali di Oranjestad pa Kralendijk. Un ko va va, ku e nòmber Kenneth. Kenneth Leerdam. Kenneth Leerdam, un hòmber piloto di di gran eksperiencia. Subi baha kos, manera nada un pasa, manera ku ta tin bo sa e computer aki muchu ta hunga na kas riba televishon, hunga piloto, awel ta asina la hise Anto, ku te. i nos yega lihé pasobra ami tabata copiloto. Si, Speed ta asina dilanti, ta manera wanta wanta stuur poko. Pero shownan pasa un felis fin di siman, djaluna mèrdia na e mesun ora i na e mesun. I nos ta bai ke break tambe final di awe. Continuando cu nos casnan comercial, mi kier recorda bo tambe ariba Primito Pest Control, e raton matadó. Nan tin nan kiosko na Dakota, tende, pariba di Nagico, pariba di Subway Dakota, einan ta situa. Bai cerca nan, papia cu nan, bisa nan kico ta bo problema, nan ta yuda bo cu insecticida. perfecto pa bo mes haci bo trabou. Si no, yama nan 588 4000, nan mes ta bin caminda cu bo ta, na bo negoshi, na bo restaurant, na bo supermercado, na bo cas, bin flit paden, flit pafo, caba cu tur insecto indesea. Wine and Dine tin su Wine and Dine tin su restaurant no, e tin su Surfside Beach Bar bani cura di airport. Bo por yabou kinan bo ta haya Café de Plaza. Bo ta haya Ke Pasa na Playa, bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper, bani Arawak y bo ta haya tambe Mumba y Hadicurari. Restaurant Andushi pa desayuna, pa come bo bo almuerzo, bo desayuno y hasta bo lunch y ambiente tambe. Esey ta Wine and Dine su restaurantnan popular y exitoso. Esey ta nan restaurantnan. Tambe mi ker a bisa bo ku awor aki bo por smile. Kon por laga? Bo por smile i esei ta ku bo mihó amigo ku ta hasi milager pa bo. I esei ta ku Dental Solution. Bo ke bo ke un milager ku bo dentadura? Awel e ora mi ker a bisa bo ku Dental Solution ta hasi e milager aki pa bo. 585. 32 55 592 9398 ya ke men bo soño ta pa bo logra bo smile anto e ta posibel y esey ta cu Dental Solution nan tin e servicio aki pa bo den e temporada aki di trick or treat tambe shona mi kier a bisa bo mesora. Ku Airtec tin bo airco Airtec tin bo airco Si kita e dokternan di airco na Playa Curistad dos Bai kumpra bo airco of yama nan 583 9944 Nan ta deliver airco pa bo Airconan bon, airco di kalidat Esei ta Airtec ku tin un tremendo servisio I ora ku nan yega ku e airco e ora bo ta paga Bo ta paga swipe of paga cash ku Airtec Daizuki ta parti dje airconan ku nan tin Apex ta keda na Barcadera. I nan ta bende bo cement fresco empaketá na Aruba pa bo hasi bo trabou di construccion. Tambe na Apex bo ta haya bloki, paver, santo, tur esei bo por haya na Apex. Pasa bishita nan, nan ta warda riba bo i nan meta bin deliver e palet di bloki, e palet cement etc. Pa bo. Tambe mi kier a korda bo ariba, mi kier a korda bo tambe ariba Post Aruba NV. Sí, Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo. Nan tin e servicio di courier, servicio di bode, proof of delivery, entrega di invitacion y tur servicio corporativo cu nan ta haci pa bo y haci laga bo haci laga nan haci uso haci uso abo bo negoshi di e servicio corporativo cu Post Aruba NV ta duna e pueblo di Aruba. Gloria, tene ki ta fin di siman no, bo bay na Gloria. Anto bai disfrutá di e restaurante ku nan tin pa bo. Sí, bai disfrutá di e restaurantenan. Bo ta haya PF Chang, bo ta haya Olive Garden, mainta trempan, Starbucks ta ei pa bo. Bo ta haya Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream i e muchanan por hunga den Stay and Play. Bo por yega einan i disfrutá di loke ta e eventonan, e aktividatnan i restaurantenan ku Gloria tin pa ofresé. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, Yama un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente ku tur kos, portret, deklarashon i ora bo yega na bo seguro tur informashon ta ei. Kla bo ta, e ora ei bo no tin problema i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di Forenses. Smart System Security ta kaminda bo por kumpra bo alarma i bo kamera di seguridat. Nos mes por monitor tur kos pa bo i na momento ku algu aktivá nos patruyanan ku nos tin ku ta hopi ta yega mesora pa asina trese e trankilidat Trankil den bo negoshi i na bo kas. Yama nan 588 4259. A to Z te dòkternan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin djaber ku dak. Esei ta A to Z Roof and Home Restorations. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Tambe mi kier a bisa bo ku Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá. Pa hiba bo container di un lugar pa otro, pa rosa bo tereno, pa basha edificio abou, lanta tur cos bay cune. Atco Heavy Equipment t'ey pa bo. E Seton Desk di Office Systems tambe t'ey pa bo. Esey ta e stoel perfecto pa cuida bo lomba. Bo por sinta oranan largo, simannan, añanan largo, sin cu bo tin problema cu bo lomba. Esey ta cu e Sit On Desk di Office Systems Aruba. Tremendo servicio, amabilidad, tur esey ta loke nan tin pa bo. Y tur cos pa oficina ta aki bo ta haye. CarQuest ta ei pa yuda bo tambe. CarQuest ta ei. Sí, nan tin pa bo bo tur loke bo mester pa service bo auto. Oil filter, air filter, fuel filter, tapijt pa auto, pito pa auto, bombilla pa auto. Yega, tuma contacto cu nos awe mes. Nos ta na Piedra Plat. Fast Ticket den branch. Bo ta bay biaha, bo mester un servicio, bo ke book un ticket, bo ta bin cerca nos na nos oficina. Na nos oficina, sinta cu nos, combersa cu nos y nos ta duna bo e miho prijs pa bo bay biaha caminda cu bo ke. Nos ta ahusta bo den bo pakete pa bo bay biaha cu Fast Ticket den branch. Tambe nos tin un avion cu ta hiba carga y documento entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Esey ta na Fast bo ta haye 588 0640. Blossoms, bo ta bay come? Basi aña, bo tin un grupo, bo ke bai kome un rato den un ambiente dushi, awel bai Blossoms. Asta nan tin un mesa ku nan ta kushina bo dilanti i abo ta join e kushinamento tambe. Esei ta na Blossoms. Sinku or nan ta habri, dies or, te sinku pa dies nan ta traha. Ecogas tin bo bòter di gas. Bòter di gas chikito, bo mester bo bòter di gas, bai Ecogas. Drive thru na Tanki Flip, bo ta paga na mentana. Sigui bo kaminda, nan ta saka e bòter bashí, pone bo bòter yen i bo ta bai trankil bai hasi bo kuminda òf hasi bo barbekiu. Ecogas ta warda ariba bo aya na Tanki Flip. I Kampion ta habri ainda, bai buska bo piská sabroso. Esei ta na Kampion. Bo piská fresko, bo pikuda, bo brazí, bo kòrá di bo pargo, bo kòrá na mochi. Nan tin pa bo tambe filèt di piská. E tambe bo ta haya chicheibi. E bo ta haya tambe piská kòrá di plato, mulato. Yega! Nan ta warda bo na Kampion pa asina bo saboreá bo kuminda. Ya, sabroso. Bo piská pa bo kome wikènt. I si bo yo pika temperá, banana, tur kos t'ei. I den wikènt bo mes sa. Yega trempan, dal bo pastechi kayente sabroso ku nan tin pa bo na Kampion, bo krokèt, hamburger, hamanek. Esei ta pa bo sa pa bo dal bo piská e wikènt aki na Aruba, miéntras ku nos ta for di Boneiru.